Uroe nyoe, nyoe peue kon? Ban mantong keujadian padum uroe nyang ka u likot, mak, di Idi, kasus kurir Shopee dibunuh, seakan-akan nyawa tidak, jahiliyah dilée mak meunan. Terjadinya bunuh-membunuh, tiada harga nyawa manusia. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطاهرين الطيبين وأصحابه الحر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم وصدق نبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nibak malam yang berbahagia nyoe, mari saban sare geutanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah nyang ka neubi nikmat keupada geutanyoe. Dum na le nikmat Allah nyang geubi keupada geutanyoe, mungken meunyoe taneuk hitong, taneuk bileueng han ék. Kareuna mi dan ayah nyang berbahagia, nikmat nyang geubi lé Allah di dalam donya nyoe keupada geutanyoe, peureuseh lagée ibarat ie dalam laôt nyang tajugot saboh tima, walaupun tapakek saboh tima han akan meuhilangkan ie laôt nyan dapat yuek. Dum na le nikmat Allah nyang geubi keupada geutanyoe, lagée umpama ie nyang tacok nyan tapakek lé geutanyoe han akan abéh-abéh. Maka Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Meunyoe na reuncana manusia nyoe dineuk hitong-hitong nikmat Allah, han ék bileueng kheun Allah. Toh teungku umpama nikmat Allah seuhingga han ék tahitong uroe nyoe. Ata kan nyang na dalam peumikiran geutanyoe uroe nyoe, raseuki nyang geubi lé Allah adalah péng. Meunyoe kon péng, kon raseuki. Padahai péng adalah bahagian daripada nikmat. Nikmat hana meuncéh péng. Óh watée taeu uroe nyoe nikmat nyang geubi lé Allah bak tuboh geutanyoe, ci kalon bak tuboh geutanyoe uroe nyoe. Mata nyang geubi lé Allah nyang deuh takeumalon uroe nyoe, gohlom na ureuëng nyang uroe nyoe geujeuet peubloe mata nyan, walaupun ijak ureuëng keunoe ilakée bloe deungon hareuga saboh triliun. Oh, teuma, kira-kira trok ureuëng cukôp kaya sidroe gunong méuh geuba keunoe geulakée tuka ngon mata droe neubi? Neubi? Nyoe bék lé tapeugah tingkat laén. Tingkat nikmat mata nyang geubi lé Allah keupada geutanyoe gohlom ék tagantoe. Adapun teukeudi mata nyan nyang geubi lé Allah, hana lé taneuk gantoe deungon mata palsu, paléng hanya bisa campak mata tapi tidak bisa melihat. Na mata nyang ipeugét lé manusia uroe nyoe untuk ipasang mata-mata nyang ka buta. Tapi mata nyan han deuh dikalon, cuman hanya bisa nampak sagai. Begitu juga uroe nyoe jaroe nyang geubi lé Allah bak jaroe geutanyoe. Nyoe jaroe nyang geujok nyoe lé Allah. Seandainya pun tong taneuk gantoe ngon jaroe palsu, han saban, walaupun saban beuntuk, han saban rasa, han saban geurak lagée tahawa. Menunjukkan nikmat Allah cukup berharga. Itanyoe teukadang lupa deungon nikmat-nikmat nyang geujok lé Allah bak geutanyoe. Sehingga gadôh mengeluh dalam kehidupan, tapeugah droe teuh gasien, tapeugah droe teuh. Pakon ijih kaya? Pakon ilong han lagée jih? Pakon ilong meunoe? Dubna geubi lé Allah bak geutanyoe, na tingkat bersyukur geutanyoe. Bahkan Allah geupeugah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Óh watée geubi nikmat lé Allah ateueh tuboh geutanyoe, teukadang-kadang nikmat nyan han tapakék bak keubaikan. Geubi nikmat sehat lé Allah, seumaken jiôh ngon Allah. Geubi nikmat kaya, seumaken kriet bak tameuseudeukah. Nikmat tiga geubi lé Allah beu-o taibadah, nikmat kaya geubi lé Allah beu-o tameuseudeukah. Geujok nikmat lé bak geutanyoe lé Allah han tagunakan keupada rasa syukur. Leubeh-leubeh ureuëng-ureuëng inong nyang teukadang ka geucok deurajat PNS atau P3K. Nyoe ka mulai ureuëng-ureuëng inong nyang ka meuteuoh kana gaji daripada PNS atau P3K, mereka melawan suami-suami mereka. Nyoe lé uroe nyoe takalon, teujadi perceraian, teujadi perselingkuhan. Ureuëng inong kadang ban kana gaji droe ka meurasa rayeuk. Bahkan nikmat-nikmat nyang ka geubi lé lakoe han deuh. Meuseuen na sidroe ureuëng inong ka jeuet barô lewat P3K, meungajar keudeh UIDI atau bak rumoh sikula. Beudôh lé cupo nyan geukheun lé bapak keupala, "Nyoe tanyoe uroe nyoe taduek sama-sama bak kantin. Bah lôn nyang traktir." Beudôh jak duek lah ramé-ramé, makan-makan lah, pajoh lah bakso, meuhai lah tapeugah bakso 15 ribée lah. Atau paleng meuhai 20 ribée. Lheueh tawoe tapajoh bakso, ban trok u rumoh takheun bak ayah aneuëk miet, "Abang, bunoe kan i rumoh sikula, bunoe kan i kamoe geutraktir bakso lé bapak. Padum geutanyong saboh bakso, saboh porsi 20 ribée." Hai cupo meutuwah! Meusaboh kolor ureuëng agam hai teumé ganta bak ipeuké jeulamé uroe nyoe 5 juta. imum sewa untuk peuupah, jak intat linto boh minyeuk moto. Buet ipok seumpom lam lampôh sawét. Kumong rueng ka ubé-ubé catoi keu moto. 10 manyam iba padum cupo. Padum meunyoe 5 juta simanyam, 10 manyam padum rot. 50 meunyoe tabloe leumo, dub na ka meurumpok. Nyan gohlom ipeuen-peuen geutanyoe lheueh meukawen, ibloe bajée, ibloe budak, ibloe cilak, ibloe lip ngat lagak. Watée lagak ka peuleumah bak TikTok goyang keu agam laén, na bulut. Na bulut. Inong bulut agam seudeh ka geuh meunan pakon han geutham. Peue beudaleh keu ureueng inong? Dilakoe pih lakoe teunggik-teunggik. Dimat lé. Agam bangai. Dub na lé berkorban gohlom tamah lé ureueng agam bloe rumoh, peugöt rumoh. Padahai meunyoe taeu mak, meunyoe taeu, meunyoe taeu keu ma droe, kadang-kadang meusaboh mok tan ibloe breueh. Bak ipeuke jeulamé keu geutanyoe dub na dimeuhabéh, dub na dimeuhék. Tapi manakala lé geutanyoe éh 20 ribée bakso nyang geubloe lé bapak bunoe ka tapeugah cukôp göt akai geuh. Cukôp göt akai geuh. Hoi. 10 manyam. Rumoh, kolor droeneuh, BH droeneuh, jilbab droeneuh, bajée droeneuh, gohlom tamah budak Wardah droeneuh. Na neukali jipo. Alheuh nyan watée karu, watée karu, watée karu. Maka jih ka lheueh geubi gambaran lé Rasulullah, watée karu ureueng inong geutumpang keu ié nyang geukheun, "Bang, dubnoe treb ka kumudeb ngon droeneuh, Bang. Gohlom peureunah kurasakan nikmat bak droeneuh." Thum, su geulanteue deh. Nyan bak iplueng Indosiar. Thum, su geulanteue. Dubna ka geukorbankan lé lakoe geutanyoe, teutapi bahasa geutanyoe gohlom peureunah kurasakan nikmat bak droeneuh hai cut abang. Maka Nabi geupeugah, ureueng inong nyan jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga hanto cok lé. Na deungoe jipo? Na deungoe? Maka jih tanyoe uroe nyoe bèk mudah-mudah talakèe. Apalagi uroe nyoe sudah banyak perempuan-perempuan yang menjadi korban TikTok. Sehingga daerah kamoe di Bireuen baroesa terjadi perempuan-perempuan yang melakukan gugat cerai ratusan. Watèe alasan ekonomi. Bèk jeuet keu alasan ekonomi, peugah aju cupo man neubuka live kai bukai kiteping lé ureueng, masya Allah, cantik sekali. Itanyoe cupo ngon kata-kata nyan paleng galak ka nyoe. Bèk peugah kon. Meunyoe hana, hana sibok, gob pesta tanyoe sibok bloe bajèe. Ngon lakoe droe teuh ka jeuet meumadang ngon bajèe daster beukah geutik i rumoh. Ék igoe, ka jeuet glong bulèe manok. Ôk meugeureupeue, gutèe meugeurabang. I rumoh ngon lakoe, bèe geutiek, bèe phong, bèe thong, bèe banga. I rumoh ngon lakoe droe. Meunyoe teubiet bak pesta, meunyoe hana geubloe bajèe cut abang, sibok siumu masa. Nyoe peukateun nyoe keuh nyang geupeugah ureueng inong le that ceula. Maka geupeugah lé Nabi, watèe di saat lôn geupeuleumah syeuruga watèe Isra Mi'raj, lôn kalon le that ureueng lam syeuruga, ureueng agam. Keumudian lôn tamong lam nuraka, watèe lôn kalon lam nuraka, ureueng inong cukôp jai, ma ureueng agam pih hana kureueng. Watèe geutanyong mereka-mereka perempuan-perempuan nyang kufur geupeugah, Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, akfurna ya Rasulullah, apakah mereka akfurna billah, apakah mereka kufur kepada Allah?" Peue takheun Rasulullah, "Kon, kon, kon, kon. Tapeugah kufur kepada Allah. Nyang jak beuet paleng ramé lam gampông majelis taklim ureuëng inong. Nyang duek deungoe dakwah paleng ramé ureuëng inong. Teutapi nyang geupeugah lé Rasulullah, ureuëng inong, ureuëng inong nyang di saát dijih dikheun bak lakoe, dubnoe treb ka kumudeb, gohlom kuteumé rasa nikmat bak droeneuh hai cut abang meubacut pih." Nyan keuh nyan ureuëng inong nyang kufur teuhadab la, singoh beuawai lom. Kami, maka peureulée taneuk peugah, jika geutanyoe hana beusyukur akan kufur, jika geutanyoe hana beusyukur akan kufur, jika kita bersyukur akan neutamah-tamah nikmat. Maka inilah pentingnya kita bersyukur. Kemudian dilikot nibak nyan seulaweuet dan saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang di mana mak, nibak malam nyoe geutanyoe taagungkan kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hal mak taagungkan Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kon meumakna cuma seukeudar deungon tameukhanduri. Ho ureuëng agam ka, kon meumada tapeugét khauri mulod deungon tameurupah-rupah, tameulomba-lomba, tameurayeuk-rayeuk idang. Meunyoe neumeukhauri, neumeurupah-rupah, neumeurayeuk-rayeuk idang, seumbahyang tinggai. Neumeurupah-rupah, neumeurayeuk-rayeuk idang, peurumoh na i rumoh deuk-deuk troe hana neutanggong jaweueb. Na neucok idang cukôp raya-raya, seumbahyang hana neupeudong. Nyan sama deungon kon hanjeuet khauri mulod, sama cit ngon Abu Lahab khauri mulod. Sama ngon Abu Lahab khauri mulod. Gara-gara pasang teratak. Nyang hireuen lôn. Geupasang teratak i sampéng meulasah. Iazan han geuseumayang. Nyan keuh ék. Nyoe. Kon di gampông nyoe, gampông i langét. Inoe hana, soleh-soleh mandum, cakap-cakap mandum. Ka. Maka watée di saat tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe, na kheueh kita mengagungkan Nabi dengan kita menjadikan Nabi sebagai contoh. Peugét Nabi keu sebagai tauladan, jadikan Nabi contoh dalam kehidupan. Itulah makna kita mengagungkan Nabi. Jadi tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon taagungkan. Bagaimana cara mengagungkan Nabi sedangkan uroe nyoe hana taturi Nabi? Taturi Nabi lé geutanyoe hanya sekilas tadeungoe-deungoe kiban Nabi, kiban Nabi. Tetapi bagaimana rintangan, tantangan yang dilakukan oleh Nabi gohlom pernah takalon. Maka siat teuk mi ayah ulôn tuan yang berbahagia akan lôn ceritakan semampu ulôn tuan. Bagaimana dari hari kelahirannya Nabi sampai wafatnya Nabi, bagaimana perjuangannya Nabi. Kemudian dilikot nibak nyan kepada al dan sahabat beliau yang mereka nyawanya, hartanya, tenaganya, pikirannya neusumbangkan untuk agama Allah, untuk neutinggikan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian takzim wal takrim kepada seluruh para alim ulama, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang mukhtabar, yang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh buka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sirajam munira. Kemudian dilikot nibak nyan Takzim wa takrim ulôn tuan kepada Abi selaku pimpinan dayah Bustanul Babussalam, Bustanussalam. Bustanussalam, nyoe beliau nyoe mi adalah gurée ulôn tuan watée masa lôn tinggai di Paya Pasi. Nyoe seubeunarnya ka roh meuplek, roh meumeukat sira bak binéh laôt. Roh meumeukat eungkôt bak binéh paya. Ka roh meumeukat gulée bak binéh pasai. Angkeujeuet sang seubeunarnya malam nyoe, nyoe karab hampa peugah. Iéleumé nyang tacok bak gurée trok keunoe ka tajak peurunoe gurée nyoe kon. Nyoe seubeunarnya nyoe kon jak peurunoe gurée malam nyoe mi, malam nyoe jak tes mental ikeue gurée. Ya, jak tes mental ikeue gurée. Nyoe lôn lakée meuáh gurée, nyoe lôn ka ateueh panggong. Kemudian nyang ulôn tuan hormati kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na di dalam gampông Seuneubok Bayu, Kecamatan Darul Aman, Kabupaten Aceh Timu. Oh, Bandar Alam. Nyoe Bandar Aman nampak, oh. Alam yang aman. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati, nyang ulôn tuan cintai, Abati, Waled, Abu, Aba, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang ka hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Walaupun hana ulôn tuan sebutkan satu persatu, namun tak akan mengurangi rasa cinta dan rasa kasih sayang terhadap guru-guru. Kemudian nyang ulôn tuan cintai, ulôn tuan hormati kepada panitia nyang ka neupeugét acara nibak malam nyang berbahagia nyoe, di mana nibak malam nyoe mi dan ayah ka neukorbankan pikiran, teunaga, harta, sehingga suksesnya acara lagée nyoe rupa karena berkat na panitia. Jadi, taneuk bangun saboh-saboh gampông, mak, beuna peuet droe tokoh utama dalam gampông nyan barô gét gampông. Nyoe neupeurati beugét. Meunyoe peuet droe tokoh nyan hana dalam gampông geutanyoe, maka hana peue lumpoe gampông-gampông geutanyoe akan gét. Nyang phon, lam gampông beuna ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyang taseugani, ureuëng tuha nyang tahormati, walaupun teukadang ureuëng tuha nyan leubeh muda daripada geutanyoe, nyang geumaksud tuha adalah tuha iéleumé. Karena meunyoe ureuëng tuha hana taboh yum, han peuharab jeuet sukses gampông. Nyoe nyang peurtama. Nyang peurtama, hormati orang tua. Nyang keudua, hormati tokoh-tokoh gampông. Artinya, hargai kebijakan-kebijakan yang baik, yang muslihat yang dilakukan oleh tokoh gampông. Meuseu geuchik kadang uroe nyoe geuusulkan bak geutanyoe untuk peugét majelis taklim. Nyan watée geuusulkan lé Pak Geuchik untuk peugét majelis taklim, bék na Abu Lahab lam kawan. Hei! Watée geuusulkan peugét majelis taklim, bék na Abu Lahab lam kawan. Tah Abu Lahab. Ureuëng nyang peukabéh-peukabéh, ha, peue peugét Pak Geuchik meudroe utang geujak. Hai, di gampông jih. Inoe geujak. Bék peukabéh. Bi seumangat. Karena gobnyan sidroe tokoh, sidroe geuchik lam gampông, geuseupôt geutanyoe masyarakat, geuajak geutanyoe masyarakat bak keubaikan. Maka deungon keubaikan nyan lé geutanyoe tabi seumangat keupada Pak Geuchik. Maka nyang keudua barô gét gampông adalah baiknya tokoh. Nyang keulhée, beuna dalam gampông yaitu pemuda. Ho aneuk muda ka? Itanyoe aneuk muda cit bagian teuratak. Hah? Bagian teuk lheueh acara lheueh teuratak. Watée magun, bagian magun. Nyan bak geutanyoe aneuk muda. Aneuk muda soe nyang kalon sak teugon teutap bak ureuëng tuha. Tanyoe aneuk muda uroe nyoe lam gampông harôh siap segala bidang. Geupeugah lé saboh kaedah syair nyang geusampaikan, pemuda masa kini adalah generasi masa yang akan datang. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda masa jinoe nyoe penerus generasi masa ukeue. Nyoe ureuëng-ureuëng tuha tanyoe pane na ka siblaih aki lam uruek. Teukeudi habéh umu gobnyan, bék sampai geutanyoe tukang lheueh meulasah. Bék gara-gara singoh habéh umu ureuëng tuha nyan, imum hana soe jeuet dong lé, reuloh gampông. Maka aneuëk muda mulai uroe nyoe deungoe peue nyang geupeugah lé ureuëng tuha, geuyue glöng tenda, glöng tenda, geuyue magun, tamagun. Hana teuoh magun, tayue peurunoe bak ureuëng tuha. Maka nyan keuh nyang geukheun ureuëng tuha soe mieng kalon, sak teugon bak aneuëk muda. Kana lhée boh lam gampông, nyang keupeuet beuna tokoh lam gampông ureuëng kaya nyang dermawan. Nyoe meunyoe na toke-toke sawét inoe, nyoe bék kriet putôh bulée punggong. Toke, rumoh bék raya geupeugét. Acara mulod lagée nyoe hana roh gobnyan. Geutanyong lé, "Padum awak kah ka jok seudeukah?" Hai kamoe nyang seulaku-seulaku awak piléh boh peue kheun? Boh brondolan, ya, 200 ribée sapo. Alah, hai kriet palé. Ikah padum ka jok 50 ribée. Toke sawét 50. Ék gét gampông. Ék gét gampông. Toke sawét geutanyong awak kah, awak piléh-piléh brondolan, padum ka jok, 200 kée 5 juta. Teken. Man Teungku han ria. Han, han, soe peugah ria, soe peugah? Meunyoe nyang peugah ria jak keunoe bak Teungku keunoe peugah. Oi. Oh ka, ka, deungoe-deungoe nyang kaya. Bék uroe nyoe ka peugah nyang ria Teungku. Ijok 200 na ria. Macai bék jok. Ijih ria nyan cupo kon bak jok, kon bak jok. Contoh mi contoh. Neubeudôh péng neucok droeneuh péng 100 juta. Neumeuseudeukah 1000, 100 juta péng neumeuseudeukah 1000, nyoe menunjukkan bahwa droeneuh kriet. Tapi lam kriet nyan berarti droeneuh nyan neujak peugah 1000 nyan ikhlas kon. Kon. 1000 ikhlas kon. Kriet. Tanda jih meu-1000 brat ban neujok. Padahai meunyoe 100 juta cocok tajok, habéh kureueng lah 100 ribée. Nyoe 1000, cocok. Maka meunyoe neupeugah bak huköm masalah ria, ria nyan keunoe watée tasuet tajok keu ureuëng nyang ka ria kon, kon nyan definisi ria nyang geupeugah lé Imam Ghazali. Meunyoe kon teutanyong bak gurée, empat Abi na, pimpinan dayah empat Abi Faisal na. Tanyong eunteuk meunyoe kon. Nyang geumaksud ria, itanyoe meuseue tabeudôh kon, biasa bak masjid, bak masjid. Tabeudôh tajak bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyoe pat na seudeukah lôn keu seumén 5 juta, Teungku Imum." Neutuléh Teungku Imum hamba Allah. Neutuléh hamba Allah. Geubeudôh na sidroe teuk. Geumeuseudeukah lé gobnyan 200 ribée geuyue tuléh nan. Nyang 5 juta geuyue tuléh hamba Allah. Bak geupike bunoe tatuléh hamba Allah ngat bék ria. Watée geubeudôh Teungku Imum geudong ju inan peungumuman, sigohlom geutanyoe tamong dalam acara Jumat geutanyoe taseubut lé kas-kas pengeluaran dan pemasukan péng masjid geutanyoe. Watée ka geuatô péng masjid dari hamba Allah 5 juta. Meucukéh lam até teuh, hamba Allah. Ka hamba Allah. Beudôh lé ureuëng nyang laén ijok 200, iseubut nan Bang Ma Ali 200. Teuseuheh lam até, "Palé 200 jok." Nyoe salah saboh sifeuet ria lam até geutanyoe nyang ka tasöm bak manusia, tapi nyang teupeue Allah. Alheuh nyan teuh bak duek-duek bak keudè, kamoe peugah-peugah, "Hai, bunoe kan nyang 5 juta nyan ikei ireueng, aneuk soe-soe." Hai, peugah-peugah bak gob, "Beuh, hamba Allah nyan lôn." Jadi, sesuatu nyang ria nyan kadang-kadang kon bak tasöm. Contoh, hana ria, kadang meunoe. Itanyoe lam gampông bak ék lam rapat bak meulasah. Geupeudôh Pak Geuchik geubuka buku, geutuléh nama nyoe geutanyoe akan tapeugét acara maulid. Seudeukah ka geutuléh nama mandum. Padum droe, 50 droe, 100 droe. Watée lheueh geutuléh mandum nyan, geukheun lé Pak Geuchik, Nyoe Pak Geuchik i langét, kon Pak Geuchik inoe. Pak Geuchik inoe hana meunan. Ilong 1 juta. Nyan watée geukheun ilong 1 juta nyan kon geujak peuleumah bak masyarakat bahwa gobnyan dermawan, kon. Bahwa ngon geupeugah gobnyan gét akai, kon. Watée geusuet péng 1 juta nyan geuniet lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, lôn uroe nyoe lôn meuseudeukah 100 ribée. 1 juta nyoe, ya Allah, ngon lôn peurayeuk uroe lahé droen, ya Allah, deungon lôn peuleumah 1 juta nyoe, ya Allah, beuteugerak até ureuëng gampông Bayu nyoe, ya Allah, bék 1 juta ijok, ya Allah, meu-5 juta sapo, ya Allah." Na ria? Watée di saát dipeugah kok gok akai kah 1 juta kajok, nyan pane gob le lom ijok. Hana meurasa lam até gobnyan timoh rasa bahwa nyang geujok nyan adalah ingin pamer. Itanyoe kan taeu gob nyang meuseudeukah le ka tapeugah nyan ria, padahai kon iri lam até dan peunyakét. Nyang keujeuet han maju gampông. Asai kana ureuëng tem meuseudeukah ka tapeugah gob ria. Watée hana meuseudeukah tapeugah kriet, nyang beutôi. Nyang beutôi jak até tanyoe kuto. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Neuseuôt bék deuh that teuh droeneuh. Kami meutuwah ayah yang berbahagia. Nyoe gohlom béh mukadimah, habéh mukadimah ka jadi awoe. Kemudian nyang ulôn tuan hormati, padum droe ka kepada ketua pemuda, aneuk muda dalam gampông Bayu nyoe. Kemudian nyang ulôn tuan hormati, ulôn tuan cintai kepada ayah-ayah ulôn tuan, handi taulan, mak-mak yang berbahagia yang ulôn tuan cintai. Walaupun tidak bisa saya mencintai sepenuh hati, tapi hanya mencintai saat berjumpa dan menjadi silaturahmi. Anjay. Tuha-tuha ka anjay. Kupiké lôn lam kawasan keunoe hana kata-kata anjay. Kami. Yan. Jadi, nibak malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan mak dari jiôh lôn jak, dari Ujong Bireuen, walaupun bunoe geupeugah lé MC Aceh Utara. Nyoe silap geuh. Ilôn mi lôn duek meunyoe na lewat-lewat na makam Kubu Lapan di Simpang Mamplam Samalanga, nyan na dayah ulôn tuan cabeueng dayah Abu Paya Pasi, nyan ilikot Kubu Lapan perbatasan toe ngon Batée Iliek. Meunyoe reuncana neujak u Batée Iliek, jeuet neuhubungi ulôn tuan, insya Allah jeuet tatiek langsong Batée Iliek toe ngon geutanyoe. Kami. Berarti lheueh Batée Iliek perbatasan ngon Pidie Jaya. Dari hideh mak ulôn tuan langkah nyoe ho trok keunoe dari trok Widi tamong keunoe u dalam dubna jiôh mak. Lôn kubah mak barô 4 malam barô meulahirkan ureuëng inong lôn. 4 malam barô ka lôn kubah mak lôn jak keunoe. Ureuëng inong lheueh meulahirkan masih butuh kasih sayang seorang suami yang sedang tersakiti oleh sebab melahirkan mak. Yang masih butuh anak untuk melihat senyuman seorang suami dengan tatapan rayuan dan senyuman yang manis. Uroe nyoe mak lôn jak keunoe jak peuhieng droeneuh keunoe lam malam nyoe. Neujak peugah haba ngon droeneuh malam nyoe, neubeudôh droeneuh woe han teungiek-ngiek teuh. Oi. Han teungiek-ngiek teuh. Nyang keujeuet nyoe lôn jak jiôh dari deh keunoe trok keunoe neubeudôh neuwoe, meunyoe neuwoe kuteunak. Mangat that lôn undang kée keunoe jak woe. Preh. Na neuwoe? Meunyoe neuwoe preh. Kami. Ya. Jadi, tameulakée bak Allah nyang duek lam embon nyoe, tameulakée bak Allah beuneupeuamphon desya, beumeureumpok syafaat Nabi di uroe kiamat. Amin ya rabbal. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, ya Allah, gampông Bayu nyoe neujadikan gampông nyang baldatun thaibatun wa rabbul ghafur. Ya Allah, neubi keu ureuëng-ureuëng lam gampông Bayu nyoe meunyoe hana geuwoe dakwah, geuduek geudeungoe dakwah sampai habéh, beulahé daripada aneuëk gobnyan keuturonan nyang soleh dan soleha, ya Allah. Meunyoe nyang woe hana keunong doa. Ya Allah, ureuëng nyang ka neuduek malam nyoe dalam bon nyoe untuk neudeungoe dakwah, ya Allah. Hana geuwoe daripada dakwah nyoe sampai habéh dakwah, ya Allah. Lôn meulakée, lôn meugadée bak Droeneuh, ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Peurlangkah nyang neubeuet dari rumoh, ya Allah, neupeuhapus ubena desya-desya gobnyan, ya Allah. Dan peurlangkah nyang neubeuet, ya Allah, beuneucatat sebagai pahala, ya Allah. Dan ureuëng nyang duek lam bonyoe untuk neupeurayeuk uroe lahé droeneuh, untuk neupeurayeuk uroe lahé Nabi droeneuh, ya Allah, maka beumeurumpok syafaat dan meusapat singoh dalam syurga Jannatun Naim bersama Nabi. Amin ya rabbal alamin. Jadi, di bak malam nyoe, mak dan ayah ulôn tuan ingin menceritakan sedikit uraian tentang kisah seorang nabi nyang geutanyoe agungkan nibak malam nyoe. Karena uroe nyoe le that tadeungoe bahasa-bahasa dari ureuëng-ureuëng uroe nyoe. Di saat berbicara sunnah-sunnah, jaweueb jih Nabi. Meuseu na ureuëng meu'ah, meu'ah, nyoe meu'ah, nyoe contoh, bék dawa keu contoh, teuk ka karu. Geukheun lé ureuëng agam, hai kon sunnah meukawen peuet. Nyan peue geuseuôt lé ureuëng inong? Meunyoe bak nyan tinggai lé keu sunnah. Hai Nabi peugah, jih Nabi. Meunyoe kon Nabi taikot soe jepo Abu Lahab. Meuseu kon Nabi taikot soe taikot jepo Abu Jahal. Oi. Oi. Soe taikot? Nabi, yo taikot Nabi beungéh. Beumeuncéh nyan keudeh ureuëng agam. Laén kan jeuet cit. Ya, ni na. Laén mi brat bacut. Hai meuseu tayue seumbahyang sunat, tahajud poh 3 malam brat. Nyan rot nan mi. Nyan ureuëng agam. Hana puhing meuri wajah nyoe, bék tan seuôt, han jeuet woe rumoh tu. Ya mi. Tetapi nyang peureulée geutanyoe peugah kon masalah bak meukawen peuet. Sabab rata-rata teumpat meunyoe lôn peugah bak dakwah teumpat meukawen peuet nyoe geuawai ju ureuëng inong beungéh ku. Hai ureuëng inong, oi. Na peureulée tamong syeuruga? Peureulée. Geupeugah ureuëng inong meunyoe peureulée tamong syeuruga, bri idhin lakoe untuk meukawen laén. Man teungku meuncéh bék rot nan teungku meuseu jeuet kamoe neuk tamong syeuruga. Hai jeuet, jeuet, jeuet. Ureuëng inong geupeugah lé Nabi, peuet boh macam geulakukan akan mudah tamong. Deungoe beugét. Peuet macam ni. Kon peuet boh, ureuëng agam, oi, kon peuet boh. Peuet macam. Toh peuet macam. Ureuëng inong nyang peurtama geulakukan solat lima waktu. Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Nyan limong boh watée siuroe simalam na neuseumbahyang keucuali halangan mak, nyan laén konsep, ka saboh. Nyang keudua, ureuëng inong akan mudah tamong syeuruga apabila lé gobnyan geulakukan puasa nibak buleuen Ramadhan. Itamong buleuen Ramadhan, sibuleuen peunoh gobnyan geuseupuasa Ramadhan dalam keuwajiban ka dua. Nyang keulhée, ureuëng inong geujaga keumaluan gobnyan, geujaga harkat martabat gobnyan. Makna keumaluan mak, apapun nyang meunjadi aéb, yak peuleumah aurat, peuleumah boh pha, peuleumah dada, peuleumah segala hal yang membawa orang lain kepada zina, nyoe akan membawaki manusia kepada zina, maka nyan dosa jariah. Makna dosa jariah akan terus mengalir dosa nyan ila yaumil qiyamah. Itanyoe mi ka maté teuh. Video geutanyoe nyang tapeuleumah dada, video geutanyoe nyang ka tabuka aurat, video geutanyoe nyang ka tapeuleumah boh pha bak ureuëng agam, tersebar viral video tersebut. Kapan pun mereka nonton, kapan pun mereka menyaksikan, sekali ditonton, follower dosamu akan bertambah di hari akhirat. Oi. Na jai. Teungoh bawai lom. Nyan droeneuh ureuëng agam nyang hana HP Android, iPhone neubloe ngon gak peungeuh lom bak ilhu. Jeuet i, itu. Ayo ni na. Padahai meunyoe kon iPhone dipakai, hi geureupuk cangék. Mangkana iPhone dipakai na keu filter. Nyan meunyoe sempat TikTok nyan dihapus filter, jadeh idemo seluruh Indonesia lé ureuëng inong. Teta eu, bak HP hi Syahrini. Watée dunia nyata ka Syahrono. Atau Syahroni nyang di Jawa. Hah? Kami meutuah. Lhée kana. Jaga seumayang, jaga puasa, jaga keumaluan. Nyang keupeuet taat keupada suami. Salah saboh daripada taat kepada suami, jangan pernah benci, marah, menghina, mencaci maki ketika suami tambah istri. Ka meuramah kah? Lagèe nyan surah ka abéh. Makna daripada ridha, makna daripada ikhlas adalah mengridai apapun keputusan suami selama tidak bertentangan dengan syariat. Taat kepada suami, baik yang dilakukan, taat kepada suami. Itulah jalan, hai mak, tamong syurga, peuet boh pintoe, ubek lapan boh pintoe syurga, tamong teuh nyang galak. Hana galak neuh. Oi. Seuôt ureueng inong uroe nyoe, ikèe teungku meunyoe bah meukawen, meunyoe laén jeuet teungku, meunyoe bah meukawen laén bah lôn lam nuraka. Nyan geupeugah. Hana patéh cit nyang. Nyoe bukon. Nyang keujeuet ureueng hana yo lé keu nuraka. Igobnyan leubeh mengharapkan nikmat dunia semata daripada nikmat akhirat. Meunyoe nikmat donya, meunyoe meukawen laén bah kukoh. Alah, inong bangai syurga hai keuh. Hai ka ureueng inong inoe, ureueng inong langèt bèk teupèh ureueng droeneuh. Teuka beungèh lé. Nyoe mi. Ya, maka kok mudah ureueng inong tamong syurga. Teuma han geutueng sagai. Nyang keujeuet geupeugah Nabi singoh le that-that ureueng inong lam nura. Nyang keunyan sabab jeupo bèk hana teupeu. Ka. Bèk that tapeugah keunan, gabuk enteuk. Sabab meunoe enteuk. Geuwoe rumoh geupeugah bak lakoe, "Keupeue teungku nyan na undang?" Jadi takisahkan mi sejarah tentang lahé Nabi. Sigohlom lahé Nabi mi di kota Meukah nyan terjadi mak, terjadi perzinahan bebas. Bebas ureueng meuzina, pajan nyang galak, lagèe lumo luwah blang mi, lagèe uroe nyoe, lagèe uroe nyoe. Oi, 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 oi. Lagèe uroe nyoe. Hai toh lagèe uroe nyoe, ladôm cineue uroe nyoe bebas dum ureueng. Lakoe takalon lé lam beurita, perselingkuhan di mana-mana, perzinahan di mana-mana. Ka lé tabaca geuchik teupeurogok deungon ibu sekdes lam gampông ka meuramah. Watèe tabaca lam koran, Pak Camat sedang mengkikuk-kikuk ibu guru SD. Terjadi di mana-mana, itulah jahiliyah dahulu. Meunyoe hawa keu ureueng inong pajan pun di mana pun tidak ada urusan. Bebas mereka melakukan perzinahan. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Kemudian di kota Mekah, kecurangan-kecurangan terjadi. Pakon terjadi kecurangan mak dan ayah? Karena istilah ikheun uroe nyoe meunyoe hana curang hana kaya. Bukti curang jahiliyah ka trok bak geutanyoe peue hana? Neu contoh. Neubeudôh droeneuh neupula reuteuek lam gampông na neupula reuteuek meu 10 hektar. Neubeudôh neucok bak boh reuteuek neupeubloe keu toke nyang na lam gampông. Lam 10 kilo padum ikoh cupo? Lam 10 kilo, 1 kilo ikoh keu umpang. Ka. Ka, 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 ka deungoe beugöt. Lam 1 kilo, lam 10 kilo, 1 kilo ikoh keu umpang. Berarti meunyoe na reuteuek 100 kilo, 10 kilo keu umpang. Lôn tanyong umpang i gampông Bayu nyoe, na umpang nyang saboh tok 1 kilo? Meunyoe na keuneuk pasoe lam umpang nyang keuneuk puwoe keudeh. Na inoe umpang nyang 1 kilo? Seuôt teungku kan i ateueh ikoh lom. Nyang keu Fir'aun i ateueh ikoh lom. Fir'aun i ateueh ikoh lom lé Fir'aun i ateueh. Ka kecurangan. Padahai mak, tanyoe meu'ah, meu'ah, meu'ah. Tabloe reuteuek lam gampông lam 1 kilo 10 ribèe 1 kilo. Watèe tapeubloe keu toke ateueh 10 ribèe bukon? Kon. 15 ribèe, padum ka laba geutanyoe lam nyan 1 kilo? 5 ribèe. 5 ribèe lam 1 kilo, 10 kilo? 50 ribèe. Kali ata bak umpang bunoe. Nyang takoh bak umpang bunoe ka laba lom. Sama dengan riba yang tajadikan dalam kehidupan, itulah yang dilakukan oleh jahiliyah dahulu. Nyan kecurangan yang dilakukan oleh jahiliyah, gohlom curang dalam timbangan. Gohlom curang dalam bisnis perdagangan. Tipu menipu itu sudah hal biasa. Itanyoe ipeungeut ateueh, ateueh ipeungeut lom, ateueh ipeungeut lom, sama-sama peungeut. Kemudian di jahiliyah tersebut, ureuëng yang berkuasa dialah yang mendapatkan tahta. Uroe nyoe mak ci neukalon, baik di Indonesia ataupun di Aceh nyang geutanyoe cintai uroe nyoe. Nyang na péng, nyang kaya uroe nyoe na berkuasa peue hana? Keunan ikheun lé lagu Lam Husni, "Hukôm ka ban jahiliyah, soe nyang kaya nyan jiseumah." Peugah. Uroe nyoe kalon, kalon. Nyang kaya-kaya lam gampông watée tajak meunuek-nuek, meunuek-nuek, bak abang dah. Hah? Ka uroe nyoe nyang kaya-kaya jeuet bloe hukôm. Nyang gasien-gasien manok geucue 7 thon payah éh. Awak cue péng nanggroe 17 triliun, 170 triliun. 7 thon lam peunjara. Angkeu jeuet kupeugah cit kok bangai tanyoe jameun anti teater rumoh sikula. Hoi! Keupeue teater rumoh sikula jameun, meudeh kok mangat tacue-cue tajak sikula. Kok le péng 170 triliun mi, nyan meunyo tapeusapat ngon meunyo péng ôn ribée mi, dari hinoe nyoe trok Kota Idi péng. Tasuson beulaku lagée aspal bak jalan, tasuson, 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 petrok keudeh. 170 triliun, kok jai péng mi, mubak ma reukon droeneuh eu. Hana deh kah? Na droeneuh eu. Kée jujur bukan tong u. Ini apa gah heron inoe na duek na tong eu, hana ti. Mu 100 juta kadang-kadang jareueng ta eu. 100 triliun tu. Jahiliyah. Watée nyan masa jahiliyah, mak dan ayah yang berbahagia, terjadinya bunuh-membunuh, tiada harga nyawa manusia. Uroe nyoe, nyoe peukon. Ban mantong keujadian padum uroe nyang ka u likot, mak. Di Idi, kasus kurir Shopee dibunuh. Seakan-akan nyawa tidak, jahiliyah dilée mak meunan. Maka watée nyan Allah Ta'ala neuutuskan u kota Meukah seorang pemuda yang budi pekertinya akhlak, namanya disandingkan oleh Allah bersama namanya. Dia sangat mencintainya dan dia mencintai Allah. Itulah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man Teungku na sama Rasulullah ngon geutanyoe Teungku. Rot segi makan dan minum sama. Tetapi basyarun la kal basyar. Tapi hana sama lagée geutanyoe. Nabi geupeunan Rasul rahmatan lil alamin. Allah Rabbul Alamin, Nabi rahmatan lil alamin. Artinya Allah dan Rasul itu ada sama-sama kemuliaan. Allah Sang Rabbul Alamin, Nabi Muhammad Sang Rahmatan lil Alamin. Maka rahmat nyoe geupeutron lé Allah keu mandum, kon keu geutanyoe tok. Lat batat, kayée batée, iték manok, canggu asée, boh rambot, boh pisang, boh keumudée. Apa lambak, apa lahu, apa gensée. Eungkot muloh, eungkot turak, eungkot reugak, eungkot surée. Nyang tuha, nyang muda, nyang layée. Mandum-mandum. Nyang na di langét, nyang na di bumoe, nyang na di laôt, nyang na di darat, ubena makhluk mandum. Mandum mendapatkan rahmatan lil alamin. Maka Nabi Muhammad sebagai rahmat. Teuma bagaimana Nabi, mak? Inilah yang perlu kita ceritakan pada malam hari ini. Supaya geutanyoe semakin cinta kepada Nabi. Tak kenal maka tak sayang maka tak cin. Kenapa hari ini kita sudah jauh daripada syariatnya? Pakon uroe nyoe geutanyoe ka jiôh daripada tuntunan Rasul? Pakon uroe nyoe geutanyoe cukup le nyang ka melampaui batas kecurangan, kejahatan, kemaksiatan yang merajalela? Karena nyang geutanyoe turi uroe nyoe meu'ah mi, meu'ah mi, peureute-peureute selek mabök dum. Na daerah Idi nyang bagian top-top tupông ah. Nyang paleng ramé awak nonton. Meunyoe Idi daerah kamoe Bireuen, nyang model tuk deh lom. Daerah Aceh Rayeuk, na karab bansagoe Aceh ka na. Nyoe phen ureuëng droe dum. Buktinya watée ilée, teuka nonton, lhée ribée, na roh awak Gampông Bayu, na. Ci na roh nonton. Alasan teungku keu hiburan. Hiburan. Jadi makna hiburan nyan artinya kita tertarik dengan mereka, dengan kebodohan mereka, tanpa kita sadari kita mencintai kebodohan. Sama dengan kita orang-orang yang telah dibodoh-bodoh. Galak teungku meu'ah, ikée watée kukalon kan asai na teungku-teungku geuseumeubeuet bak TikTok, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana." 13 droe. Tujoh droe. Nyan pih tujoh droe kon gét that. Teungku bèk inoe teungku. Kon teumpat seumeubeuet inoe teungku. Ni apa saya loro tarek keudeh teungku. Teungku mita gift. Teungku meudahoh. Teungku teungak-ngak. Nyan tujoh droe. Tujoh Abu Lahab mandum. Tujoh Abu Lahab mandum. Tapi meunyoe ideh, "Oh ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana." Lanjut, lanjut. Kamoe sangat terhibur. Uroe nyoe mak han lagot lé carông. Oi. Han lagot lé carông uroe nyoe. Ureuëng carông uroe nyoe peubangai droe uroe nyoe. Peulom ureuëng bangai, meutamah bangai droe ju. Karena pakon? Nyang bangai leubeh banyak ureuëng galak daripada ureuëng, nyang keunyan nyang geupeunan ayah bangai, Abu Jahal ayah, nyang keunyoe ka lahé dum ayah-ayah bangai dum. Lahé peureté nyang bangai-bangai dipertontonkan menjadi hiburan bagi mereka, sangat mereka cintai ureuëng-ureuëng carông nyang berilmu, mereka abaikan, bahkan mereka tidak mau mendengar nasihat-nasihat mereka. Padahai uroe nyoe mak nyang peureulée geutanyoe banggakan, nyang peureulée geutanyoe cintai adalah orang-orang yang cerdas, yang mengajak geutanyoe kepada kebaikan. Nyan nyang tapeureulée. Bék nyang selem, selem bak sakét ulée. Nyang saboh meukilah utak. Nyang saboh meucok-cok utak. Nyang saboh utak-utak tu ngon utak-utak ulée meusapat. Tapi masih banyak mereka yang fan pada yang demikian. Nyoe kana laén, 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 laén lah uroe nyoe. Awak teumeunak dijadikan panutan. Oh, luar biasa. Ureuëng Aceh, bak maikon jih teumeunak. Peulom kana gurée. Tukang kheun keu gob, nyan brat lom. Hana patéh, ci neumaén media, neuteumeunak, neueu, penonton trok 2000. Artinya hari ini akhlak-akhlak aneuk bangsa mencerminkan mereka sangat mencintai keburukan ketimbang kebaikan. Nyoe harus perhatikan. Maka sigohlom lahé Nabi Muhammad, mak dan ayah geupeunan thon nyan thon gajah. Keupeue geupeunan thon gajah mak sigohlom Nabi lahé? Watée nyan Abrahah dikalon kota Meukah. Pakon setiap tahun na ureuëng ék u haji cukup ramé sabe-sabe. Man teungku na ék u haji jameun. Hai teungku, oi, oi, oi. Jameun, jameun, jameun. Abu Lahab na geuék u haji, Haji Lahab. Abu Jahal na geuék u haji jameun, Haji Jahal. Bék neupiké droeneuh jameun hana ék haji. Karena ék u haji, umrah, hakikah itu adalah syariatnya Nabi Ibrahim. Syariat Nabi Ibrahim. Masih ada benih-benih syariat Nabi Ibrahim. Maka setiap tahunnya watée musim haji, ureuëng berbondong-bondong jak u kota Meukah. Karena untuk merayakan haji, mereka menunaikan haji walaupun bukan sesuai dengan syariat Nabi Ibrahim, tapi ka lheueh dilakukan tawaf, ka lheueh dilakukan wukuf dan sebagainya, tetapi bukan daripada ajaran Ibrahim. Ka kheueh watée nyan Abrahah dikalon, "Oh polong, kok ramé ureuëng di kota Meukah." Karena semakin ureuëng ramé geujak ziarah, akan semakin bertambah aset perdagangan mereka, karena tempat mereka banyak dikunjungi oleh orang, karena meuseu tapeugah contoh tapeugah. Dari Bireuen, dari Idi, dari Lhokseumawe, dari Langsa, dari Medan, dari Jakarta, ijak keunoe u Gampông Bayu nyoe, dijak ziarah ureuëng keunoe ramé-ramé, han maju ekonomi mi. Han maju. Maju ekonomi, maka bèk neupike droeneuh Abu Jahal, Abu Lahab ureueng gasien. Ureueng-ureueng sukses ureueng-ureueng nyan, karena kaya-kaya ureueng di Arab nyan. Kaya-kaya. Jadi dikalon lah lé Abrahah, nyoe payah tajak, tajak kalon peue ta keuleubèhan. Rupanya setiap tahun ureueng hanya puta-puta bak Ka'bah nyan, keulileng-keulileng Ka'bah nyan sagai. Maka woe Abrahah peugöt lah idéh di Yaman, peugöt teumpat keulileng-keulileng Ka'bah, peugöt. Tapi hana ureueng jak. Teuingat geuh, pakon hana ureueng jak? Sehingga karena Abrahah nyoe ureueng berkuasa, ukuran teuntra cukup ramé, watèe nyan pakat teuk, nyoe hana can lé lagèe nyoe, nyoe payah tajak keudéh u Meukah, tajak prang Ka'bah nyan, tapeuhanco bupak. Setuju, setuju ikheun ngon. Berangkat. Karena Abrahah nyoe sidroe raja yang berkuasa di Jazirah Arab Selatan. Maka beudôh jak berangkat, meunan trok keunan, drob ureueng-ureueng nyang hebat-hebat di kota Meukah. Lanya. Dudoe kheun lé Abrahah, "Hai! Soe peumimpin kota Meukah, hai, jak keunoe berhadapan ngon lôn." Beudôh na padum-padum droe peumangku-peumangku Quraisy jak bak Abdul Muthalib. Ban trok keudéh bak Abdul Muthalib, tok-tok pintoe. "Soe?" "Lôn, Abu." "Tamong." "Gèt." "Jieb ié lé." "Gèt." Jadi ka keuh watèe nyan beurangkat berhadapan. Watèe trok Abu Thalib keunan geukheun lé Abrahah, "Hei, soe kah peumimpin Quraisy?" "Beutôi." "Hana kaba hadiah keu lôn?" "Hana, hana hadiah. Hana hadiah-hadiah." "Oh, kreueh kah, ha?" "Hai, hana kreueh. Nyoe kupeuingat bak kah, peue ta na keuleubèhan bak Ka'bah nyan?" Seuôt lé Abdul Muthalib, "Hana leubèh sapeue pih." "Hai, peue ta leubèh?" "Nyan bata. Nyan bata meususon. Nyang na batèe Hajar Aswad hana leubèh." "Hana mungken," kheun Abrahah, "hana mungken. Hana mungken, kajak pareksa, kajak eu keudroe keuh." "Oh, biet kah. Preh." Beudôh awaknyan meusapat mandum reuncana neuk prang. Teuingat geuh lé Abdul Muthalib, "Nyoe rumoh Baitullah, rumoh Allah, lôn hana ék kujaga, meunyoe kon geujaga keudroe geuh lé Allah." Maka geumeudoa lé Abdul Muthalib, "Ya Allah, ya Rabbi, nyan Ka'bah nyan teumpat Droen, ya Allah. Neutulông jaga, ya Allah, lôn pulang bak Droen mandum." Watèe ka lheueh geukheun nyan lé Abdul Muthalib, geupasrah lé Abdul Muthalib. Tiba-tiba, trok Abrahah siteungoh rauh, guda ngon gajah ka han item maju lé kareuna ka geulindong, ka geubukas sayeuep malaikat, nyang bahwa teumpat nyan adalah teumpat mulia, Ka'bah Baitullah, rumoh Allah. Maka teutakot-takot ubena binatang nyang diatrét nyang diba lé pasukan Abrahah. Maka geukirém lé Allah burung ababil nyang geuseubut di dalam surat, surat peue po? An peue? Ha, ni. Kiban ayat jih? Alam yaj'al. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Surat Nam peue silap? Al-Fil. Bèk Il-Fil. Ka? Geupeutreun sehingga ubena teuntra-teuntra Abrahah watèe nyan hanco binasa. Lagèe ipajoh lé ulat. Kabeh binasa mandum. Allah peuseulamat ka. Rupanya, mak, rupa-rupanya di dalam Ka'bah, bak binéh Ka'bah, di sampéng teungoh kota Meukah, rupanya na sidroe peurempuan nyang bernama Aminah, yang di mana Aminah tersebut sedang mengandung yang namanya Muhammad, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupanya Siti Aminah keuneuk-keuneuk meulahérkan. Hana geutem teubiet lé, ka geupasrah mandum keupada Allah. Watèe nyan kheueh bak beungoh suboh uroe Senin bak 12 Rabiul Awai, terjadinya cahaya dibeudôh bersinar sampoe u kota kota-kota nyang na di Jazirah Arab sampai trok u Persia dan Babilonia. Meusyuhu cahaya dibeudôh. Pane cahaya nyan? Maka lé ahli-ahli Taurat, ahli-ahli Injil neubuka kitab. Kheun lé ahli Taurat, kheun lé ahli Injil, bahwa cahaya nyang dibeudôh nyang meusyuhu u langét itu adalah sebuah pertanda telah lahirnya seorang manusia yang mulia yang membawa risalah dan keadilan. Rupanya cahaya nyan watée dibuka dalam kitab Taurat, rupanya cahaya nyan lahé sidroe nabi. Tetapi yang diinginkan oleh Yahudi dan Nasrani harus lahir seorang nabi bukan dari kalangan bangsa Arab, tapi harus lahir Nabi Muhammad, harus lahir seorang rasul dari bangsa Yahudi. Ka kheueh watée malam nyan mak dan ayah di kota Meukah, gok-gok ubena patong beurhala hanco binasa. Tum, tam, tum, tam, tum, tam, tum. Hai hanco. Hanco beurhala. Watée keutika hanco beurhala, rupanya di kota Babilonia na kafé Majusi nyang sedang menyembah api. Rupanya apui nyan pih leuen nibak malam nyan, hantom biasa leuen. Ikheun lé Yahudi, "Ka peudeb lom, ka peudeb lom." Hana peue peudeb, nyoe memang leuen, hana item hulé, ka habéh leuen. Ka leuen apui nyang na Majusi seumah. Kemudian na padum-padum boh gereja-gereja penyembah berhala hanco binasa. Ternyata nyang peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad mak kon geutanyoe uroe nyoe phon. Kon. Tapi nyang peurayeuk uroe lahé Nabi phon adalah Allah. Buktinya malam neupeuleumah, neupeubeudôh cahaya, neuagungkan kelahiran Nabi, kemudian berhala-berhala neupeubinasa oleh Allah, apui nyang ka Majusi sembah, Allah peuhanco, gereja-gereja Allah peubinasa, karena Allah agungkan uroe lahé Nabi. Maka lheueh lahé Nabi Muhammad, mak dan ayah, neubi khabar kepada Abdul Muthalib oleh Ummu Aiman, sidroe budak nyang neukeubah oleh Abdullah, neujak lapor bak Abdul Muthalib, "Abu, Abu, kiban hai beungoh-beungoh ka karu?" "Hana karu, Abu, cuco neuh ka lahé." "Pat?" "Aneuk Aminah." "Oh, beudôh, beurangkat." Beudôh jak Abdul Muthalib, ban neukalon, ya Allah, dibeudôh cahaya nibak suboh beungoh nyan bak rumoh Siti Aminah. Teuingat neuh Abdul Muthalib, nyoe pasti bukan manusia sembarangan. Bèe cukôp wangi ban saboh kota Meukah, dum lahé ilahap hana meu'oh bèe. Ija hai cak hana payah peugah lé. Pakon nyoe wangi that bèe? Pasti nyoe nyang lahé manusia agung. Maka neucoklah lé Abdul Muthalib, neupeulingka Ka'bah sira neubaca, "Salla alaikallah." Kemudian lheueh nyan neucok, karena na adat istiadat di kota Mekah, harus memberi nama anak-anak yang lahir di kota Mekah dengan nama-nama berhala, Lata, Uzza, Hubba. Man pakon na penyembah berhala, sedangkan Nabi Ibrahim meninggalkan Nabi Ismail, Nabi Ismail meninggalkan keturunan sampai kepada Adnan, dari Adnan sampai kepada Hasyim, daripada Hasyim sampai kepada Abdul Manaf, sampai kepada Abdul Muthalib, sampai kepada Abdullah. Kenapa di kota Mekah ada yang menyembah berhala? Rupanya kisah seumah berhala nyan mak jameun lé Amar bin Luhai. Neuingat beugöt, soe nan Amar bin Luhai dari Banu Khuza'ah. Rupanya lé si Amar nyoe mak cukôp göt akai di kota Mekah, aulia ureueng. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe na ureueng nyang göt-göt akai aulia ureueng, kadang-kadang roh tuwoe teuh nyang beutôi jeuet, nyang salah peugah hi beutôi. Amar bin Luhai watée nyan cukôp ithée gobnyan geubantu aneuk yatim, geubantu ureueng gasien, geubantu ureueng susah, geubantu ureueng-ureueng nyang leumoh. Ka kheueh watée nyan lé Amar bin Lu'ai, bak saboh uroe ka ithée gét gobnyan di kota Meukah, jaklah keudeh u nanggroe Syam. Di nanggroe Syam lamé that lahé para-para nabi. Rupanya di nanggroe Syam nyan ureuëng teungoh geuseumah-seumah beurhala dum. Teuingat lé Amar bin Lu'ai, oh, nyoe jeuet tapuwoe keudeh saboh, keu cuntoh barang. Beudôh Amar puwoe lah saboh. Dari saboh beurhala Hubba, meutamah ngon Lata, ngon Manat, dan seterusnya. Sehingga 360 patong lam Ka'bah, nyang kafé seumah hanco binasa. 306, dari saboh sampai 360. Nyan ban le ka iba beurhala. Ka kheueh watée nyan le neupeulingka Ka'bah Muhammad, neuboh lah nan di kota Meukah, neuteubiet dari Ka'bah, neukheun lah bak ureuëng nyang beukumpol-kumpol di kota Meukah. Uroe nyoe lôn boh nan cucoe lôn beunama Muhammad. Akhé jih, gét gok ban saboh kota Meukah. "Hoi Abdul Muthalib, pakon nyan kaboh nan? Nyak hana nan bak geutanyoe, gantoe!" Kayue gantoe nama Muhammad. Maka beudôh lah Abu Thalib. Geudong Abu Thalib ikeue, "Hai, soe yue gantoe? Soe yue gantoe?" "Hai, hana na nyan bak geutanyoe inoe, aneuk-aneuk keuturonan dari cot-cot macot geutanyoe hana nyan." Hai. Setiap keuputusan nyang geucok lé peumimpin, lé keutua geutanyoe nyoe han jeuet bantah. Na kadeungoe? Noi, soe mandum, ka seungab mandum. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng na péng, na pangkat, na jabatan, rayeuk su lam gampông ideungoe su, nyang keujeuet bék jeuet keu Abu Lahab. Tanyoe na péng lam gampông, kan? Beugét akai. Peugét dakwah barô tanyoe ikeue, majlis taklim barô tanyoe ikeue. Bék watée peureuet pat geuchik tanyoe ikeue. Bék watée lé teungku tanyoe ikeue. Bék watée peue pasai teungku imum tanyoe ikeue, bék. Nyan, meunyoe tanyoe na péng, kaya, gét akai, na pangkat lam gampông, gunakan kebaikan tersebut untuk bekal akhirat. Ka kheueh watée lahé, rupanya mak Aminah hana ie mom. Keubeutulan Suwaibah, Suwaibah nan turi jeupok. Oi, Suwaibah nan turi. Suwaibah mi lamiet Abu Lahab. Rupanya Suwaibah, rupanya Suwaibah teungoh neubi susu Masruh, aneuk neuh. Na aneuk neuh, yaitu Suwaibah bernama Masruh. Kemudian pernah juga Suwaibah neupeususu Hamzah bin Abdul Muthalib, paman Nabi. Rupa jih paman Nabi pernah juga bersusu kepada Suwaibah. Nabi Muhammad juga pernah bersusu kepada Suwaibah. Maka Nabi Muhammad mak na cék neuh atau pakwa neuh nyang satu susuan dengannya. Kemudian na Masruh, anak susuan, yaitu saudara susuan Nabi Muhammad. Ka kheueh ka lheueh geupeususu, ka geuteupeue lé Abu Lahab, beungéh bacut. Sebenarnya galak geuseunang lé aneuk keumuen. Mang keupeue jak bi keu jih, nyan budak lôn, nyan hana idin bak lôn han jeuet bi, nyan na idin barô jeuet bi. Ka kheueh mak, na budaya di kota Meukah, budaya meunyoe lahé aneuk miet, nyoe beumeusti aneuk miet nyan ba keudeh lam gampông. Contoh, meuseu aneuk miet lahé kota Idi. Supaya aneuk miet nyan ngon sehat, ba keunoe lah u Bayu keunoe. Hinoe kan jipiléh-piléh boh-boh sawét meuseu. Hana that lalée ideh lam kota, ka ipajoh sosis, somai, KFC, Kentucky, bagian peunyakét-peunyakét, sarimi meuseu ka. Itinggai lah keunoe, ipajoh-pajoh meunyoe trok keunoe, ipajoh dughok meuseu. Timphan balon, kueh boh lu, bingkang, boh ubi. Ang keujeuet aneuk miet dah lagée bui tiga. Hai boh ubi pajoh. Ha? Ha, hai contoh, contoh. Jadi karena kondisi di kota Mekah maju, maka peugötlah tradisi. Bi susu cok aneuk-aneuk ba keudeh lam gampông, keudeh-keudeh u Banu Sa'ad, meunyoe tapeugah bunoe lagée dari Idi keunoe u keudè guru, keudè u Geureubak. Jiôh-jiôh ba. Rupanya watée nyan ka abéh lah musém bagi-bagi aneuk miet untuk peususu ka abéh. Rupanya na sidroe ureuëng inong nyang beunama Halimatun Sa'diyah mantong tinggai ideh unta ka leumoh ka grah aé plueng. Trok teulat keunan u kota Meukah, ban trok keunan, itanyong lé ureuëng, "Hai Suwaibah, hai Halimah." Keuneuk mita bayi keu awai keudeh. "Hai pakon, ka abéh acara bagi-bagi bayi, ma kiban kupeugah ma ilôn ka teulat." "Salah droe kah, pakon teulat kajak?" "Hai teulat bacut." Meunyoe surah bahasa tanyoe tajak ngon moto, moto mogok bak jalan jumpo. Moto mogok. Meunyoe kon roli beureutoh ban cikok pilak. Na saja masalah. Rupanya nyoe saboh takdir Allah, saboh keuheundak Allah ingin memperjumpakan yang bernama Halimatun Sa'diyah dengan Rasulullah. Ka kheueh watée nyan geukheun bak lakoe geuh, "Bang Haris, Bang Haris, tanyoe ka teulat, Bang." "An keu salah kah bunoe? Kok salah lôn, Bang?" "Hai salah kah keumayum bunoe? Ikah dau teupeugah jak ka boh budak alée. Mangka ka lôn peugah kuyue karat bunoe kuyue boh budak, ikah ka boh lieb lé lom. Hai tanyoe meuseu taneuk beurangkat uroe nyoe nyang paleng teulat soe mi?" Oi. Ureuëng agam soe paleng teulat? Dua boh makhluk lam donya nyoe nyang paleng teulat. Nyang saboh ureuëng inong, nyang keudua abu. Kami abu ni, ui, keudua ureuëng inong. Ureuëng inong jumpo cukôp galak geupép-pép. "Bagah ju bang hai, bék neuéh lé, ku meukarat ka jula nyoe." Geuseuôt lé ureuëng agam, "Kan neumanoe ju ilée." "Eh, droeneuh ni manoe, droeneuh mantong neuéh." "Hai ka lôn kupeugah ka manoe ju kah ilée, nok teuk manoe lôn." "Kan manoe droeneuh jih neuéh ju inan." Beudôh ureuëng inong brung, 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 brung geumanoe, hana lheueh teungoh jeuem bak mon. Geuuet lam sagoe geutiek nyoe hana geuh paih, geutamah lam sagoe geutiek nyoe keunoe béh habéh geuuet. Alheuh nyan trok keudeh u rumoh, buka mari kalon bajée nyoe hana geuh paih. Kalon bajée nyoe hana geuh paih. Kalon bajée nyoe hana geuh paih. Ka habéh watée hinan sijeuem. Alheuh nyan bak cok boh budak, alheuh pruh lom bak jilbab. Ka lagée seumiek keunoe racun. Ha? Alheuh nyan hana geuh paih lom dong bak kaca lé. Ha, meutuoh gaya lé, nyoe ka paih. Nyoe Bang Dolah tu. Ka jumpo. Meutuoh peugaya droe lé, gitu gaji hana geuh paih lom. Cok boh lieb. Pakon han tapleue ju ateueh sigoe, yub sigoe ka beureh nyan. Lé, pakon teupeu teungku? Ikai ku ui rumoh deh. Ka. Ka. Ha, lalu, lalu. Ikamoe agam. Oh, ha, apa peugah? Trok umoe nyan hana peureulée, kadang-kadang meuteukait gotan. Sabon. Asai ka gleh geutiek mantong. Bék peugah keu ureuëng agam. Ha, hai. Uet lam geutiek teuka. Ka beureh. Lam sagoe lungkiek bacut. Beudôh trok keudeh nyan, pleue ju ngon andok sigoe rhon sapo. Sok bajée. Tarek kolor. Nyoe na kamoe teungku sok ija krông. Tinggai. Peudeh honda, nyang meuto, peudeh meuto, boyak. Galang glah mantong ngon jilbab di dalam. Mantong teungoh peukak-peukak bentol. Nyang keujeuet dua boh makhluk lam donya paleng lambat. Nyang peutama ureuëng inong, nyang keudua abo. Enturi abo mi. Keyong. Keyong racun. Kan? Peubuet keunan. Salah kah bunoe teulat that kajak kheun. Alah, kiban peugah manyoe hana sering peusalah lé uroe nyoe. Cit ka hana rezeki kheun hari, kheun Suwaibah. Meukiban nyoe hana ngon tawoe lé. Seuôt Halimah, meunyoe hana ngon tawoe lé, tapeubloe unta. Meunyoe tapeubloe unta, dong dapak, mangapeue sit tawoe? Na di Bete nyoe kota Mekah. Hai hana. Oh, hana peubloe. Ka keuh kiban tapeugah manyoe, meunyoe hana tapeubloe, hana ngon taba beukal lé geutanyoe ngon tawoe keudeh u Banu Sa'ad. Ka meuramah teuingat geuh, ka keuh payah tapeubloe. Watée trok keudeh u pasai kheun lé awak bloe, meuseu tapeugah uroe nyoe agen tapeubloe leumo, ka cukôp paléh agen. Agen cukôp paléh, cara tabek peugah haba jih. Itanyong pane leumo nyoe, leumo Samalanga, jih meu-ue, jangan kai meu-ue ibeuet jeuet eh. Leumo Samalanga, leumo Samalanga meuteuoh ideh totong dayah jih ibeuet leumo. Tapeugah tabangkong lé geutanyoe saboh. Ai bangkong lé jih saboh, taba leumo geutanyoe saboh, payah tamah péng keu eungkong. Agen. Nyang bah ayo peugah haba, oh leumo nyoe, nyoe ku ayo leumo nyoe. Nyoe 13 goe kai peutalo leumo Australia. Nyoe leumo nyoe, nyoe meunyoe ibalang, tinggai moto Pajero likot. Meunyoe idong. Nyan ban cara imolah. Akhé jih tanyoe manggok. Watée trok Haris ba keudéh u pasai. Ka ipeugah nyoe kulét-kulét nyoe peubloe mandum ka beureh. Beudôh lé ureuëng sie unta, barô ya sah-sah sikin, bung, iplueng unta. Iplueng ubena kota Meukah. Karu bak saboh kota Meukah iplueng. Rupanya di unta nyan idong paih ikeue rumoh Aminah. Rupanya Allah Taala geuintat Suwaibah, geuintat Halimatun Sa'diyah meulalui unta ikeue rumoh Aminah. Meunan trok ikeue rumoh Aminah ban geukalon lé Aminah. Rupa jih na sidroe ureuëng inong geutanyong lé Aminah, "Kak, ho reuncana?" "Peue ho reuncana, Kak? Lôn meunoe le unta nyoe pat idong." Bah binan keudéh unta nyan istirahat. Tajeuet ié lé, karena adat istiadat ureuëng Meukah mak. Asai trok jamé peumulia jeuet ié nyang keujeuet inoe ramé ureuëng Arab geuboh ié. Ié lom nyoe ié Arab. Hana deungoe droeneuh. Beudeuh, bismillahirrahmanirrahim. Kah. Kami? Ya, kah. Kemudian, beudôh lé geujieb ié. Geukalon lé Halimatun Sa'diyah, rupanya, ya Allah, cukup lagak aneuk miet lam ayôn. Geutanyong lé Halimatun Sa'diyah, "Kak, soe po si nyak lagak that nyoe?" "Si nyak lôn." "Oh, meunyoe si nyak droeneuh lagée hi sang teungoh grah, nyoe beutôi. Lôn kan keubeutulan na susu, lôn bi buet lôn, jeuet, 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 parat." Beudôh lah cok lé Halimatun Sa'diyah neupeuduek blah wie. Sang lagée hi hana grah hai, hai tema hai. Mungken nyoe cit. Geubeudôh Halimah geubalek sigoe brab rot uneuen. Tingat geucirik rot uneuen ka ciep. Cirik rot uneuen ka ciep. Rupanya meunan geupeuduek abah Rasulullah. Langsong ié susu dilée hana tateuné trok, meutamah susu bak Halimatun Sa'diyah, dijieb sampoe trok oleh Rasulullah. Ka kheueh ka troe jieb oleh Rasulullah, ka troe geujieb oleh Rasulullah, geubeudôh geupeuduek bak sot. Geutanyong lé Halimah, "Kak, ayah ho?" "Ayah hana lé, ka leupah geuwoe bak Allah." "Oh, ma lôn lakée meuáh, Kak, ka lôn tanyong." "Hana peue-peue, ka hana gata hana salah tatanyong." "Ah, teuma pakon aneuk nyoe hana neuyue peususu bak ureuëng?" "Kiban kuyue peususu? Soe nyang kupeutabah hana soe tueng, nyoe aneuk yatim. Takot hana soe peuupah." "Man kiban teuma?" "Nyang keu lagée nyoe." Geubeudôh geumusyawarah, "Man meuseukupuwoe keu lôn keudeh ék jeuet?" "Hai, jeuet cit." Geubeudôh geujak bak Haris. "Bang Haris, pat na aneuk miet cukup lagak saboh, tapi hana ayah, aneuk yatim, tacok geutanyoe keudeh jeuet?" "Alahom, daripada malée teuntèe tawoe keudeh, teuntèe lé awak nyoe tan tapuwoe, meunyek-nyek awak nyoe sampoe trok keudeh u Banu Sa'ad, tapuwoe ju keudeh." Ka kheueh beudôh cok lah musyawarah, beudôh geuhôi Abdul Muthalib. "Ayah, ayah, na lôn neuk, kiban Aminah?" "Ayah, lôn sayang that keu Muhammad, Ayah. Tapi Muhammad nyoe ka geucok lé ureuëng nyoe." "Alah, tabi cok ju keudeh kota Meukah neuk hai, tanyoe udeb di kota Meukah nyoe kan hana, takot keunong peue kheun lé awak nyan uroe nyoe distancing." Kiban kheun? Distancing peue kheun? Oh, distancing. Pat teuoh pokok jih ata nyan lah. Ka? Hana geuh paih inoe, ba keudeh hana peue keudeh u Banu Sa'ad. Maka dengan penuh rasa kasih sayang oleh Aminah melepaskan kekasih tercintanya, padahai Aminah baru saja kehilangan sang suami. Ternyata lahé boh até nyang melepaskan kerinduan. Ternyata Allah juga neutakdirkan harus berpisah dengan seorang anak. Beudôh cok lah ba lé Halimatun Sa'diyah. Rupa-rupanya, watée siteungoh perjalanan unta bunoe ternyata leubeh cepat berjalan, sehingga ureuëng-ureuëng nyang na di jak cok bayi bunoe ka tinggai di likot leubeh awai. Halimatus Sa'diyah ikheun, "Lima, pakon bagaih that kajak awak kah? Peue ta ka kabi eumpeuen unta bunoe?" "Hana, hana kubi sapeue. Ka tajam droe cit ijak, beureukat that ilôn na aneuk miet empat saboh ho." "Awak kah hom keuh, ilôn kujak lé beuh, dadah." Beurangkat. Meunan trok keudeh u Banu Sa'ad, hana treb masa, ujeuen cukôp raya, subur ubena tumbuhan-tumbuhan Halimatus Sa'diyah. Keumudian disinan keuh terus neumeutani oleh Halimatus Sa'diyah, na neupeulara kaméng, neucok ié susu neupeubloe, keumudian nyang leubeh neupeujieb keu aneuk-aneuk dan neujieb keudroe di rumoh. Teunyata beureukat that-that deungon na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Halimah mendapatkan keberkahan, sehingga tak terasa 2 thon lamanya neupeulara Nabi Muhammad, tibalah waktunya untuk neukeumbalikan keupada Aminah. Watée neuba bak Aminah, neukheun bak Haris, "Bang, lôn han sanggôp, Bang, untuk keuhilangan Muhammad." Man adak han sanggôp kiban tapeugét teuma. "Bang, neucako Bang Aminah jeuet." Kiban tacako. "Hai talakée lom Muhammad." Hana cara. Tapi hom neucicoba lé. Beudôh Haris ba lah Nabi Muhammad keudeh u kota Meukah. Ban trok keudeh u kota Meukah meureumpok deungon Siti Aminah, neukheun bak Aminah, "Abdul Muthalib ho?" "Na ipat ilikot." "Hôi siat Abdul Muthalib, kamoe peureulée siat ngon Abdul Muthalib." "Jeuet." Geuhôi lah, "Ayah, Bang Haris ipat lakoe Halimah ka trok, Ayah." "Ayu tamong keunoe." "Gét." Meunan lheueh tamong, ban trok keunan, "Kiban, Haris?" "Meunyoe bahasa tanyoe, Bang, nyoe adak meujeuet lôn lakée izin, meukira-kira meu-2 thon teuk neubi izin keu lôn untuk peulara Muhammad. Lôn kalon beureukat that aneuk meutuwah nyoe." Hai lôn tanyong peusetujuan lé bak Aminah. Maka neuhôi Aminah, "Aminah." "Na lôn, Ayah." "Aminah, nyoe Haris reuncana neucok Muhammad puwoe lom duek keudeh meu-2 thon teuk." "Ayah! Dumna treb Ayah ka teuluka até lôn, Ayah. Gohlom puléh rasa rindu lôn keu Abdullah. Uroe nyoe ka meutamah Ayah deungon Muhammad nyang barô siat lôn kalon ka neucok lom, Ayah. Lôn rasa-rasa Ayah hanco udeb nyoe, Ayah. Hampa teurasa geulap gulita, Ayah. Adak meujeuet Ayah meutuwah, bék lé Muhammad icok." Teuma ai Aminah kan teuingat até geutanyoe. Di saat beurokon-beurokon hana soe tueng Muhammad geutanyoe, uroe nyoe ka ditueng lé Halimatus Sa'diyah, 2 thon teuk ilakée jatah keu jih hana teujeuet jok. "Meunyoe ka meunan Ayah peugah, walau peunoh deungon keurinduan, Ayah jok ju keudeh, lôn tapi han kutem kalon Ayah. Ba ju keudeh, ba ju keudeh, lôn han kutem kalon Ayah." Beudôh ba lah keudeh Muhammad 2 thon teuk. Rupanya 2 thon nyan umu Nabi ka na 4 thon di Banu Sa'ad. Trok lah malaikat Jibril deungon neuba guci dan beujana daripada eumas. Rupanya Rasulullah teungoh neumaén-maén deungon aneuk-aneuk Halimatus Sa'diyah. Neucok lah Nabi Muhammad, neuba bak saboh teumpat, neuplah dada Nabi mak, neucok sigompal darah, neukheun oleh malaikat Jibril, "Ini adalah bahagian daripada syaitan." Lheueh nyan neucok ie mon Zamzam, lhée goe neutuangkan, neupeusuci nyang na dalam darah, sigumpal darah tersebut, kemudian neupasoe bak sot lam até Nabi, kemudian neucop dada Nabi lagée sot. Nyoe neuriwayatkan oleh Anas bin Malik, karena Anas bin Malik pernah menyaksikan dengan dua matanya bahwa memang Nabi pernah ada bekasan luka jahitan di dadanya, membuktikan bahwa Nabi sebelum Isra Mi'raj, umu Nabi 4 thon, pernah neuplah dada oleh malaikat Jibril, mensucikan hatinya Nabi yang suci. Kon kuto até Nabi mi suci, tapi neupeusuci. Ka keuh, ka lheueh nyan dudoe aneuk-aneuk iplueng, "Mak, "Mak, mak, mak," ikheun mak ai. Geuteubiet Halimatun Sa'diyah, "Peue karu that?" "Muhammad, mak." "Pakon Muhammad?" "Mak, Muhammad, mak, ka idrop lé bunoe lé ureuëng, bunoe hana kutusoe ideh, mak, kiban cara, mak?" Pat! Beudôh beurangkat, jak plueng, jak seutôt Nabi Muhammad. Rupanya Nabi Muhammad teungoh neuduek muka ka pucat teutahe-tahe. Neucok oleh Halimatun Sa'diyah. Neuhôi Haris, "Cut bang! Eh, cut bang, eh! Nyoe sang lôn rasa Muhammad hanjeuet treb lé sajan tanyoe. Nyoe keuadaan Muhammad hana aman nyoe. Kana tatakot-takot enteuk meumasalah tanyoe enteuk ideh jak puwoe bak sot. Teuma mantong rindu, hana rindu-rindu lé nyoe, hana peue nyoe kon-kon buet lé nyoe. Puwoe." Maka beudôhlah Haris watée nyan jak intat Nabi Muhammad keudeh u Meukah. Umu Nabi ka 4 thon, mak. Neucoklah lé Aminah. Watée neucok lé Aminah, mak, umu Nabi 4 thon, neupeulara deungon kasih sayang, deungon rasa cinta, deungon peunoh beulayan cinta yang ada di dalam hati Aminah dia lampiaskan untuk anaknya Muhammad. Rupanya, mak, watée Nabi Muhammad umu kana 6 thon ka mulai maén-maén, mak, dikalon-kalon, gob sare-sare, ijak ayah ipuwoe meuseu uroe nyoe, ijak itijik makanan dipuwoe, diwoe iglé, diwoe iblang, diwoe dipasai, ditijik mainan, dibloe, mak, uroe nyoe meuseu bahasa tanyoe uroe nyoe ibloe tangen listrik, ibloe HP, dibloe nyoe, dibloe jéh. Sehingga Nabi Muhammad, karena dia juga seorang manusia, dia juga seorang manusia yang punya rasa tangis, yang punya rasa sakit seperti manusia lainnya. Sehingga Nabi Muhammad, mak dan ayah, neukheun bak Aminah, "Mak, ayah pan, mak? Neuk, bék katanyong ayah neuk, ancô até mak neuk. Bék katanyong neuk meutuwah. Ayah gata memang hana lé neuk." Geukheun lé Aminah, "Mak, meunyoe memang hana lé ayah, mak, lôn pengen, mak, meutuwah. Lôn neuk kalon kubu ayah pat, mak. Neuk meutuwah, kubu ayah hana toh inoe jiôh, aneuk meutuwah. Hana peue-peue, mak. Lôn kalon hawa, lôn rindu neuk kalon kubu ayah, walaupun lôn tidak bisa menatap wajah ayah. Jeuet neuk meutuwah, lôn lakée idhin lé bak nek." "Jeuet, mak." Beudôh Aminah neuhôi neukeutuk pintoe deungon peunoh peulan-peulan. "Ayah, ayah, na lôn Aminah. Ayah, rasa jih brat, ayah, lôn neuk peugah, ayah." "Pakon aneuk peugah, aneuk bék tamong, aneuk bék tamong, meunyoe gata tamong, lôn weueh kucit aneuk meutuwah." "Ayah, bunoe Muhammad." "Pakon Muhammad? Peugah aneuk, peugah, peugah bak ayah. Apapun ayah korbankan, apapun yang engkau ceritakan siap ayah laksanakan, neuk. Tapi jangan pernah menceritakan kesedihan tentang Muhammad, neuk." "Mak, ayah, Muhammad awai neukalon ayah." Maka lé tapeugah ayah jih hana lé, ka leupah geuwoe bak Allah. "Na lôn peugah, tapi lakée kalon kubu ayah, mak. Lakée kalon kubu ayah. Ayah, ayah." Meunyoe meunan, mulai eunteuk peusapat ju peukayan, boh bajée-bajée culok lam tah aneuk meutuwah. Ka lheueh gata pasoe lam tah ubena peukayan, hei Ummu Haiman, hei padum-padum droe ureuëng, beurangkatlah keudeh u kota Madinah. Beudôh watée nyan umu Nabi kana 6 thon beurangkat keudeh u kota Madinah. Dalam peurjalanan trok keudeh u kota Madinah, Aminah rupanya sudah lama 6 tahun memendam kerinduan terhadap Abdullah. Ban trok keudeh neuduek bak kubu oleh Aminah sira neukrik rot ie mata. Neumeudoa, "Ya Allah, lôn hana meurumpok uroe nyoe ngon Abdullah i donya, ya Allah. Mudah-mudahan lôn meurumpok singoh, ya Allah, deungon Abdullah di akhirat." Lheueh neumo neubeudôh, neujak Muhammad ubeuet, neuduek bak binéh kubu, neukheun, "Ayah, ayah, lôn rindu keu ayah. Lôn ayah hana meuteumé kalon wajah droeneuh ayah. Tapi lôn uroe nyoe bahagia ayah, lôn kalon kubu droeneuh ayah. Seakan-akan ayah tersenyum, ayah keu lôn, lôn ka trok lé nyang saweue droeneuh ayah. Ayah, lôn rindu keu ayah. Aneuk yatim mak, nyang ka treb geukalon aneuk di sinan hantom pernah geukalon ayah, watée geukalon kubu mak cukup bahagia. Ka kheueh beudôh geugusok lé Aminah aneuk, ka seb aneuk, ka seb. Hanco até mak aneuk. Sehingga Aminah rot keu sakét bak neukalon Muhammad. Terus menangis di batu nisan seorang ayah. Watée lheueh neuklik neukheun, aneuk ka seb. Akhé jih sibuleuen di kota Meukah. Beurangkatlah Aminah deungon aneuknda. Rupanya siteungoh peurjalanan, keuadaan Aminah mulai tidak stabil. Keuadaan Aminah mulai sangat sakét makét nyang luar biasa. Trok u Abwa. Ternyata Allah berkehendak lain. Aminah kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dumna hanco até Nabi, barô siat neutatap kubu daripada ayah nyang neujak deungon poma untuk kalon ayah. Rupanya trok keunoe, ya Allah. Ayah hana lé, mak pih hana lé, pat lôn peugah, pat lôn meungadu, ya Allah. Menangis setangis-tangisnya Nabi Muhammad dengan kehilangan seorang ibu yang ia cintai. Gohlom treb, ya Allah, lôn mudeb ngon mak, ya Allah. Barô siat lôn mudeb, mak ka neucok pulang, ya Allah. Tangisan yang sangat luar biasa rôk ie mata Nabi. Beudôh Abu Talib dan Abbas paman Nabi neukheun trok informasi keudeh, "Ayah, ayah, Aminah hana lé, ayah." Hanco até Abdul Muttalib. Neukheun bak Abbas dan Abu Talib, "Aneuk, jak tueng Muhammad puwoe keunoe mantong na nèk nyoe pat siurat teuk." Beudôh cok Muhammad ba keunoe. Maka watée nyan jak tuenglah Nabi Muhammad puwoe u kota Meukah. Meunan trok u kota Meukah, Abdul Muttalib mulai sakét makét, badan pih hana lé teuga, umu ka tuha. Tapi dengan pertahanannya yang kuat, dengan kasih sayangnya yang kuat, neuusahakan mempertahankan, yaitu Nabi Muhammad dengan penuh kasih sayangnya. 2 thon hana teurasa, umu Nabi ka na 8 thon, mak dan ayah. Rupa-rupanya Abdul Muttalib pun dipanggil oleh Allah ke hadiratnya. Umu Nabi 8 thon, kiban peurasaan, mak? Barô siat tamudeb ngon mak, mak geucok pulang. Barô siat tamudeb ngon nèk, ngon nèk geucok pulang. Rupanya Abdul Muttalib sigohlom meuninggal, neuhôi Abu Talib. "Abu Talib, Abu Talib, uroe nyoe Abu lôn peusan bak gata nyoe Muhammad jaga beugöt. Jaga beugöt Muhammad, mungken lôn hana lé. Soe mantong nyang ganggu Muhammad, bèk gata biarkan. Seutetes darah Muhammad, bulèe Muhammad duroh, darah ikujieb." Nyoe bahasa tayong. Jaga Muhammad beugöt. Sehingga meuninggai Abdul Muttalib, neucok Muhammad neupeulihara oleh Abu Talib. Rupanya mak di kota Meukah nyan Abu Lahab nyan paman geuh Nabi. Tapi pakon paman nyan han geujok lé Abdul Muttalib? Karena paman gobnyan kuéh akai. Akai kureueng göt, akhlak Abu Lahab nyoe kureueng göt. Nan gobnyan Abdul Uzza, brôk akai. Maka ikheun Abu Lahab karena muka gobnyan meumirah. Rupa jih kon Abu Lahab mantong brôk akai, peurumoh gobnyan Ummu Jamil pih sama akai dua geuh. Angkeu jeuet watée treun ayat tabbat yada keu awaknyan dua. Ban saboh kru sama. Oi, ban saboh kru sama. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng enteuk ceurita Abu Lahab ukeue enteuk kiban nyan neuanggap jih berarti saboh nèk meunan memang. Ya meunan. Ka keuh karena Abu Lahab kaya hana geujok bak Abu Lahab, geujok bak Abu Talib. Abu Talib aneuk droe pih cukôp ramé. Geuseumiké kiban cara nyoe lôn harus mendidik dan menjaga Muhammad. Umu Nabi Muhammad 10 thon mak neubeudôh lé Abu Talib neuba jak meukat keudeh u nanggroe Syam. Nanggroe Syam lewat kota Madinah keudeh daerah Irak. Irak, Sudan, Suriah keudeh nyang keuh inan u nanggroe Syam. Blah déh Gampông Bayu. Kah? Blah déh Gampông Bayu. Watée trok keunan, u daerah Bahira, neukalon lé saheb Bahira sidroe peundeta. Rupanya saheb Bahira nyan hantom peureunah geuteubiet sahoe. Ideh dalam rumoh geuduek bajée irah bu ibi hana teubiet sahoe. Sidroe peundeta besar di Bahira. Watée nyan geukalon lé Bahira, rupanya na lewat aneuëk muda nyang di mana aneuëk muda nyan ditôb lé awan ho nyang jak. Itôb lé awan. Keumudian geukalon lé Bahira bak kayée sujud. Batée sujud. Kheun lé Bahira, "Ini bukan manusia sembarangan. Menurut asoe kitab nyang meutuléh, nyoe adalah nabi di akhé masa, sehingga batée sujud, kayée sujud, awan ditôb nabi di ateueh ulée." Keunan ikheun lam layah talét, "Meubayang tan dalam uroe, hireuen lalon takalon rupa." Soe nyang meubayang tan lam uroe mi? Nabi Muhammad. Pakon hana bayang? Ho nyang geujak lé Nabi ditôb lé awan. Nyan ban mulia Nabi. Keumudian Rahib Bahira neutreun bagah-bagah neujak meurumpok neukheun bak peunjaga-peunjaga Rahib Bahira, "Hei, sanyoe na keulompok nyan na jamaah, sanyoe ci hôi siat keunoe." Beudôh ureuëng nyoe geukheun, "Hai ureuëng droe dari pane?" "Oh, dari Arab, dari Meukah." "Ho reuncana?" "Reuncana kamoe neuk Meukah keudéh u nanggroe Syam." Nyoe amanah Bahira geuyue duek ureuëng droe geuyue meukhauri-khauri lé nyoe. Oh gét. Beudôh lah geupeujamé lah ureuëng nyan duek meukhauri-khauri. Dudoe geukheun lé Bahira, "Hai soe keutua droe lam kawan nyoe?" Geupeutunyok lé Abu Talib, "Lôn, lôn, lôn keutua, lôn, lôn, kiban." "Droe keuh tamong dalam siat." Peubuet tamong dalam lé siat, tamong, tamong. Ma awak nyoe, awak nyoe ba meunan di pajoh bu. Ba meunan di pajoh bu. Tamong lé u dalam. Beudôh tamong ju keudéh u dalam. Ai, bunoe na lôn kalon lam kawan awak kah, bunoe na aneuëk muda sidroe. Nyang aneuëk miet nyang bunoe hôi kah? Na, na di luwa, meuseu bahasa tanyoe abu na di luwa deh. Nyoe lôn peugah bak gata nyan soe teuh? Hai nyan aneuëk keumuen lôn, aneuëk keumuen teuh. Oh, nyoe paih that nyan aneuëk keumuen teuh. Nyan na khanduri kah? Ai, aneuëk keumuen keuban khanduri. Hai ka beutôi aneuëk keumuen, na ka teupeue, na ka teusoe-soe ya. Hai hana. Nyan keuh nyan keuneuk peugah, nyan beuka teupeue lé kah nyan Muhammad. Soe nan nyan Muhammad? Nyan Muhammad nyan rasul. Akan jeuet keu rasul jih keu pan teupeue, pakon teupeue. Hai bah hana kuteupeue. Nyan kalon nampak lam kitab. Sidroe nabi nyang lahé akan ditôb lé awan apabila ia berjalan. Bunoe lôn kalon hana nyang itôb lé awan keucuali aneuëk miet nyan. Keumudian nyang keudua, nyang keudua bunoe kayée-kayée isujud, han mungken kayée nyan isujud, han mungken batée nyan isujud meunyoe kon keu nabi. Nyang keulhée, hai nyang keulhée bak bahô jih na bak teuleueng nyan lagée beuntuk boh apel. Nyan bak bahô Nabi na lagée beuntuk apel. Geubuka lé Abdul Muthalib, "Oh nyoe hai. Pakon teupeue?" Lagée meutuléh lam kitab. Mangkiban, nyoe lôn peusan bak kah hai Abu Talib, hai peumangku Quraisy, mulai uroe nyoe cok Muhammad puwoe. Man lôn keuneuk meukat, cok Muhammad puwoe. Pakon? Beuka teupeue lé gata hai Abu Talib, meunyoe trok Muhammad u Meukah, Muhammad ipoh. Soe poh? Lé ureuëng-ureuëng Yahudi. Pakon ipoh? Kareuna awaknyan dipeureulée lahé rasul, lahé sidroe nabi daripada Bani Israel. Bani Israel nyan daripada keuturonan Ishak, bukan daripada keuturonan Ibrahim, bukan daripada keuturonan Ismail dan Adnan sampai keupada Abdul Muthalib. Kon droeneuh nyang ipeureulée lé awaknyan. Nyang ipeureulée dari awaknyan adalah Muhammad itu, rasul itu lahir daripada golongan mereka, bukan daripada bangsa Arab. Meunyoe meunan, meunyoe kon dari bangsa awaknyan, dum Nabi Zakaria ipoh, dum Nabi Yahya ipoh, dum Nabi Musa ilét, dum Nabi Musa ipoh, dum Nabi Yunus ilét. Artinya ureuëng-ureuëng Yahudi nyan hana jiteurimong. Meunyoe taba keudéh u nanggroe Syam, hideh nanggroe Syam cukôp jak Yahudi, Muhammad akan ipoh. Puwoe bak sot. Maka beudôh lah Abu Talib puwoe Nabi Muhammad keudéh u Meukah. Trok keudéh u Meukah kareuna hana peue geubi, hana peue pajoh, maka geucok lah kaméng-kaméng lé Nabi Muhammad umu 10 thon, Neupeulara kaméng, mak, neupeulara kaméng banu Sa'ad. Watée neupeulara, seumaken uroe seumaken le, seumaken le, seumaken le raseuki, sehingga cukup le ka ibayeue keupada Nabi. Deungon useuha Nabi, sukses Nabi Muhammad di dalam bidang peternakan. Ka sukses Nabi Muhammad di bidang peternakan, trok umu Nabi 20 thon, mak. Bahkan di umu Nabi 20 thon, pernah terjadi prang Fijar. Prang yaitu suku Quraisy dengan suku kedua lôn saboh teuk. Sehingga Nabi bak umu 20 thon nyan, mak, tukang piléh-piléh aneuk panah jok-jok keu paman teungoh muprang. Umu Nabi 20 thon, neubantu paman-paman neuh. Umu Nabi 25 thon, Nabi mulai neumeukat atau berdagang. Nyang keujeuet nyang meukat-meukat lé geutanyoe bék curang dalam timbangan, beuna keujujuran, meukat nyoe teumasok bahagian daripada sunnah Nabi. Maka neumeukat lé Rasulullah, apapun neumeukat dari ata-ata gob nyang ijok, sukses Nabi, mak, sukses, sukses. Sehingga troklah bak punyueng Khadijah binti Khuwailid. Watée trok bak punyueng Khadijah, dikheun lé ureuëng-ureuëng, "Hai, bunoe kan, na ureuëng sidroe di kota Meukah nan jih Muhammad, ukuran kôb jujur ureuëng, ithée sampoe geular Al-Amin, cukup hebat jih cara meukat, peue nyang meukat lagot, peue nyang na lagot." Maka kheun lé Khadijah bak Maisarah, nyan Maisarah nyan bék neubayangkan ureuëng inong, mak. Maisarah nyan ureuëng agam. Hei Maisarah, peugah bak Maisarah. Maisarah, sijak siat meurumpok ngon Muhammad, tawarkan siat bak Muhammad. Itée meukat talong siat. Meunyoe kheun bahasa tanyoe siap, Bu. Laksanakan. Beudôh beurangkat, meurumpok keudeh Muhammad. Kiban, hai nyoe reuncana keuneuk tawarkan, ka tée meukat kah nyoe bagi hasil. Bagi hasil. Oh, siap. Jok barang. Ri geujok, ri abéh, ri geujok, ri abéh, ri geujok, ri abéh, ri geujok, ri abéh. Lagot sabe-sabe. Nyang ata nyan geujok bak ureuëng laén han lagot, geujok bak Nabi Muhammad lagot. Sehingga hasil dagang meutamah, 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 meutamah. Watée nyan kheueh mulailah lé Khadijah merasa jatuh cinta, merasa ingin melihat siapakah Muhammad. Maka neuhôi teuk Nafisah, "Nafisah!" Kiban Khadijah, "Nafisah, sang lôn hi lagée hi, hai jatuh cinta lah keu Muhammad. Tulông bantu jeuet." Berarti jeuet keu seulangké lah. Katem bak soe kupeugah, bak Muhammad, bék bak Muhammad kapeugah. Hai, oi, bék bak Muhammad kapeugah. Bak soe cit? Bak paman geuh. Bak paman. Keudeh, keudeh ba, keudeh peugah. Man teuh takot teuh meuseu ka geutem paman, han geutem Muhammad kiban. Hai Nafisah, beukateupeue kah beuh? Beukateupeue kah? Cukôp jai saudagar-saudagar kaya nyang jak lamar lôn han kutem. Cukôp jai. Ureuëng Lubok Bayu nyoe na geujak anoe, han kutem. Hah? Lé geujak lôn han kutem. Kok kaya geuh, puta nyang hana han kutem. Nyoe lôn ngon Muhammad kutem lôn, han mungken Muhammad tulak lôn lah. Siteh ju. Maka beudôh lah Nafisah jak keudeh. Meurumpok lah ngon Abu Thalib. Abu Thalib! Ngon Banu Hasyim, ngon Banu Muthalib. Hai nyoe amanah Khadijah. Peue buet amanah Khadijah kiban? Hai Khadijah lagée hi sang teungoh jatuh cinta keu Muhammad. Jadi, hai geuyue tanyong meuteue, kira-kira Muhammad, tem, oh, hana peue jeuet lôn tanyong teuh. Padum na umu Muhammad? Hai, 25. Mang Khadijah padum ka? Hai, 40. Oh, jeuet. Preh dah. Beudôh lah Nabi Muhammad geuhôi lé Abu Thalib, lé Banu Hasyim. "Muhammad, na ureuëng reuncana neuk lamar gata, tatem." Karena Nabi Muhammad mak watée geucok barang Khadijah bunoe bukan dari Khadijah langsung. Melalui Maisarah, budak Khadijah. Sedangkan Nabi Muhammad tidak pernah melihat rupa Khadijah. Tapi manakala watée nyan geukheun lé Khadijah ingin melamar Muhammad, Nabi Muhammad langsung musyawarah dengan keluarga. Angkeu jih tanyoe watée trok linto bék cok keuputusan keudroe. Tanyong bak ureuëng tuha, tanyong bak ayah, tanyong bak mak, "Mak, kiban cara tapiléh lakoe, mak?" Maka imak plueng bak teungku. Itanyoe dayah rata sagoe, tapi beu bak teumanyong. Beudôh plueng tanyong hinoe na Abi nyang pat, na Abi Faisal, na Abu Imum. Ramé hinoe beudôh teumanyong. Alah hai Teungku meutuwah, kiban taneuk tanyong. Kadang i peurumoh Teungku Imum sadum leumbôi dua geuh, tapi lé karu muka Teungku Imum inoe. Ka, Teungku Imum idéh i langét. Hah? Kiban cara tatanyong bak Teungku Imum, i gobnyan dua geuh hana pré uroe geumeupaké. Oh, nyan biasa lagée keujadian Saidina Umar geuseuôt. Ma kiban man Teungku? Tanyong bak Teungku, kiban Teungku tapiléh lakoe, geuseuôt lé Teungku, tapiléh lakoe beuna bak ureuëng nyan, bak lakoe nyan peuet boh macam. Toh peuet boh macam? Nyang keuphon beuna agama. Ka cupo, tengok kon, nyang peunteng beuna Pajero, walaupun ngon péng éh keudeh. Lampôh sawét 5 hektar, na lé buleuen lé meukawen ka éh lam peunjara LPD. Ka barô geuseuôt ulée, oh, polong, agen sabé ka meureumpok linto. Maka piléh lakoe mak nyang peurtama beuna agama. Tanyoe kam nyang trok Teungku, ngai jakrong nyang na carông bak mana. Na peukai droeneuh Teungku hana geusok kolor. Nah, oi. Nah. Ayo nah hai. Kami. Nyang peurtama beuna agama, na jak beuet muphom agama, itu'oh cara bimbéng aneuëk geutanyoe seulamat dunia dan akhirat. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, piléh lakoe. Gét keuturonan, kon keuturonan Abu Lahab, kon keuturonan Abu Jahai. Kadang i gampông, peureutée pancuri tu. Tabung gah gob pajan silak bina ikeue, tapeuke jak bloe dah icu. Boh sawét gob jih panen, gob pula jih panen. Man ék jeuet keu linto model nyan. Oi, ék jeuet keu linto model pancuri tujoh. Ka. Yah, hai pi lagée nyan. Tapeugah, tapeugah bak ayah, "Ayah, oi, aneuëk droe pancuri, kém sama tu." Ka reuloh program. Maka piléh nyang gét keuturonan. Nyang keulhée, beulagak rupa. Hai, meunurot droe teuh. Mai hi geutanyoe lagée geureupuk cengek, kiban cara taneuk mita beuhi Shah Rukh Khan. Meunyoe kira-kira droe teuh hi geureupuk cengek, ya tamita linto lagée geureupuk mulieng. Ka jeuet. Hai seimbanglah, seukufu. Keumudian nyang keupeuet beuna hareuta, han peulaén, bék payah taéh bak meulasah. Ka nyang cupo? Beuna hareuta. Meunan barô tameukawen. Man hareuta Teungku urusan beulakangan. Meukawen ju ilée. Watée lheueh tameukawen enteuk, tamita raseuki sama-sama. Bék lagée daerah gampông lôn, ureuëng inong mita raseuki, ureuëng agam wa teuôt. Daerah lôn, idéh i langét. I langét, idéh. Hai nyoe, beutôi lôn peugah. Lôn mak pernah na padum-padum goe lôn jak dakwah u Blang Pidie, Aceh Selatan. Hideh hawa tateuneuk kalon ureuëng inong meu-eu lam blang hana. Nyang meu-eu lam blang Aceh Timu, Pidie, Blang Pidie, Pidie, Bireuen, Aceh Timu, Langsa, di peureute ureuëng inong mandum jeuenggok-jeuenggok lam blang. Ureuëng agam pat bak keudè kupi, pajan roh ureuëng agam, watée keumukoh. Ideh langét, hana roh ureuëng agam inong. Inoe nyan cit, oh, agam paléh. Kami. Ya, beuna tanggong jaweueb ureuëng agam, bék peujra ureuëng inong, nyoe kan. Bagian peujra-peujra ureuëng inong tu. Nyoe ureuëng inong. Ayo, malam nyoe lôn sajan droeneuh, siat teuk nyoe droeneuh sajan lakoe neuh. Kami, yue piléh lakoe beuna peuet macam. Ka göt nyan lam rumoh tangga, insya Allah mi. Ada tapajong kok masen rasa si rusa, keupeue man uroe nyoe mak? Cukôp lagak meureumpok linto akai lagée akai bui, hana keuseunangan mak. Siuroe 13 goe ibi syeuruga, puam lé. Gohlom göt timang aneuk mata brat noe ka ipeusingét rot noe. Gohlom göt timang boh idong itrom ka kingkeung igoe. Gohlom göt paih igoe ka singét tuleueng rusok. Man ék bahagia jeupok. Ék bahagia geutanyoe. Hana peue lumpo meunyoe nyan model linto. I donya tanyoe menderita, akhirat tamong neuraka. Ka meuramah lom. Ka jeupok. Kubu ka keunan lom. Keu Khadijah. Ka keuh Nabi Muhammad mak geutem meukawen ngon Khadijah. Teuma jeulamé bak Khadijah kon bak Nabi Muhammad. Padum jeulamé mi Nabi Muhammad? 20 boh unta. Jeulamé Nabi Muhammad mak. Oh, berarti lôn keuneuk peukawen aneuk ku uroe nyoe 20 boh unta. Neulheueh aneuk nilai. Padum goe na ék honda ngon agam iteubiet keudeh u binéh laôt idi. Oi. Padum goe na neu-eu aneuk droeneuh meuhu-hu likot honda gob ka u lé u panté peudawa. Neukalon cit, padum goe na itamong lakoe agam-agam rot jeuneula. Neukalon cit aneuk droeneuh Fatihah ék timang ikheun. Neukalon cit aneuk droeneuh kira-kira bak meusuci ék muphom. Barô jeuet neupeugah jeulamé 10 manyam. Nyoe itroh eungkot lagée rumoh tutong. Fatihah ibaca, geukhém malaikat, geuseupôt trok lam kubu. Nyan model ék seulamat. Én jeuet peugah 20 manyam. Lagée taseudeukah ék ka asée. Alah, hai Teungku, kiban tapeugah teuma ka jodoh, kon jodoh musibah. Seuôt lom lé ureueng inong lam kawan, "Alhamdulillah Teungku ka glah." "Peue ta glah?" "Hai ka glah ka lheueh kupeukawen." "Soe peugah glah cupo?" "Oi, oi, oi, oi." Glah rot seugi meunyoe hana pajoh bui rumoh droeneuh. Glah meunyoe hana pajoh bui rumoh droeneuh. Meunyoe teukeudi pajoh bui rumoh droeneuh, itamah lakoe sidroe teuk ka dua, itamah cucoe meupeuet ka nam. Peue glah? Kukut sidroe sagai aneuk neubi bu, tamah peuet teuk. Ka nam ih, peue glah? Hai kon nyan glah Teungku, glah, dosa lah. Soe peugah? Soe peugah glah? Pane abeuet? Oi, pane abeuet soe peugah glah? Hana glah cupo. Lheueh neupeukawen aneuk neuh, "Man taraka waladahu jahilan." Siapa yang membiarkan anaknya dalam kebodohan, artinya bodoh dalam bidang ilmu agama. Mereka tidak paham dengan ilmu agama. Aneuk droeneuh hana muphom ilmu agama. Iji hana muphom bab tauhid, hana muphom bab fikah, hana muphom bab tasawuf. Gohlom glah wajéb, ijak beuet barô 2 uroe, 3 uroe, 3 minggu, 2 buleuen, 2 thon. Fardhu ain gohlom glah ngon Allah. Keu droeneuh hana neupeurunoe, ibeudôh aneuk iwoe, imeukawen, jih dalam keuadaan jahé, jih hana itém ijak beuet, lheueh imeukawen, malah lalée ngon TikTok keudroe. Beudôh neupeugah ka glah. Peue glah? Glah ka aneuk bu meunyoe hana ipuwoe meulintée keunoe rumoh. Na muphom? Desya-desya nyang jipeubuet, desya-desya nyang jikeureujakan, payah neutanggong andil lé droeneuh mak, lé droeneuh ayah, apabila aneuk droeneuh dalam keubodohan ilmu agama. Aneuk peuke nyoe ka glah Teungku, kok mangat bak seuôt glah? Nyang keu jeuet mak han glah geutanyoe ngon Allah, meunyoe aneuk hana tajok bak didikan agama. Nyoe uroe nyoe lam gampông tanyoe Allah geukirém sidroe ureueng nyang beurilmu sibagai teungku, sibagai ulama. Pakon lé geutanyoe kadang-kadang aneuk han tajeuet jak jok beuet, han tajeuet peurunoe ileumèe agama, dia teuh takot seunang teungku. Dia teuh takot leubeh keu teungku, peue tan ka leubeh teungku. Ék lam tabung WC na peunoh leubeh. Atai kubah lé aneuk droeneuh ibeudôh iwoe gampông. Nyang na leubeh lé teungku i gampông, inoe dayah inoe kadang-kadang ôk nyang na leubeh putéh. Bak geupike keu aneuk droeneuh, ubat sakét ulèe, Oskadon, Paramex. Tapi kiban cara geupeuteupat, beusodo beujeuet keu parang, bui beujeuet keu ureueng. Kiban cara geuseumiké uroe nyoe aneuk geutanyoe beuglah fardhu ain geutanyoe ngon Allah. Tapi tanyoe beungèh dikeue teungku, kiban cara aneuk beumalem. Maka óh na dayah geujok, bèk tapeubeungèh, bèk tacaci maki, bèk tahina, keuseumpatan besar untuk tajok aneuk geutanyoe han ék tapeubuet keudroe teuh. Bèk singoh ka peugah, "Alhamdulillah, teungku ka lheueh kupeukawen ka glah." Peue glah? Ka glah bak mam. Na muphom? Na muphom? Kembali kepada Khadijah, mak. Meukawen peue dong kah? Oh, dah. Poh 10. Meukawenlah Khadijah dengan Nabi Muhammad, mak. 20 manyam saboh unta, mak, meunyoe takali uroe nyoe 30 juta, berarti na 20 boh unta na reutôh, soe peugah Nabi Muhammad gasien 600 juta jeulamé neuba keu Khadijah. Soe peugah gasien? Ya peugah Nabi gasien. Nabi sukses di segala bidang. Nabi bukan orang miskin. Bahkan, mak, sigohlom Nabi wafeuet, lampôh kurma, lampôh nyang neuwakafkan keu Masjid Nabawi, Masjid Madinah, itu harta Nabi. 2/3 kekayaan Khadijah di kota Mekah, nyan ban miliarder di kota Mekah. Bukan celek-celek, kon kaleng-kaleng cupo. Bèk jak peugah Nabi gasien, cukup kaya Nabi. Bahkan dalam satu riwayat menceritakan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 9 boh peurumoh, lam saboh-saboh peurumoh Nabi Muhammad, mak, neubi makanan 100 wasak. Kemudian 80 boh wasak kurma, kemudian 80 wasak kurma, kemudian 20 wasak gandum. Dalam saboh wasak deungon 100 sak. Dalam 100 sak, dalam satu sak 2 kilo siteungoh. Sama dengan dalam 100 sak, siton siteungoh per tahun neubi keu peurumoh neuh lé Rasulullah. Berarti meunyoe siton siteungoh, meunyoe na peurumoh Nabi sikureueng droe, 13 ton siteungoh per tahun neubi nafakah kepada peurumoh oleh Rasulullah. Artinya Rasulullah menginfakkan nafakah terhadap anak dan istrinya per tahun 13 ton siteungoh. Soe peugah Nabi gasien jeupah? Oi. Soe peugah Nabi gasien? Nabi hana gasien. Karena Nabi sukses di segala bidang. Bék jak peugah Nabi gasien. Cuman Nabi tidak mau hidup bermewahan. Nabi tidak mau hidup dengan penuh gaya. Kon lagée geutanyoe uroe nyoe, embong nyang na raya. I rumoh, rumoh keuneuk reubah. Gaya tateubiet keudeh basa Aceh hana gét glah. Alah leuiek, leuiek, kok brat males. Gaya bajée meuhai. Meutuoh gaya steady Honda meuhai. Padahai i rumoh eungkôt masén geukab imai. Oi, eungkôt masén di rumoh geukab, embong raya. Bergayalah sesuai isi dompetmu. Nyoe kan nyoe. Gasien peuleumah gaya. Biasa ajalah, santai aja, biasa kita. Hari ini kita hidup miskin, biarkan kita miskin. Yang penting tidak miskin hati. Nyan na nyang embong raya-raya. Tapi Nabi Muhammad tidak mau dia hidup bermegah-megahan. Nabi Muhammad itu orang kaya. Bahkan jika andai Nabi Muhammad meminta gunung emas, gunung emas Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad tidak meminta itu. Bahkan emas-emas yang ada di tangan Siti Fatimah, dia ambil untuk perjuangan. Artinya dia tidak mau dengan kekayaan itu. Itulah Nabi Muhammad kesederhanaannya. Seandainya Nabi Muhammad gasien, mak, sungguh Nabi Muhammad adalah orang yang gagal, tidak sukses dalam perdagangan, tidak sukses dalam peternakan. Sedangkan Nabi adalah insan kamil, manusia yang sempurna. Nabi Muhammad manusia yang sempurna. Dan Nabi Muhammad, mak dan ayah, dengan kesempurnaannya tersebutlah disebut dengan "Innaka la'ala khuluqil azim." Nabi Muhammad adalah manusia yang agung, yang hebat, yang mulia. Maka bék peugah Nabi Muhammad gasien, sukses di segala bidang. Umu Nabi 25. Umu Nabi 30 thon, mak. Watée nyan pernah terjadi perselisihan di kota Mekah tentang masalah renovasi Ka'bah. Watée nyan ka dawa-dawa daripada suku Quraisy antara kabilah-kabilah, maka Nabi sebagai penengah, Nabi sebagai penengah neucok Hajar Aswad oleh Nabi karena untuk meletakkannya ureuëng-ureuëng Quraisy, mak, ureuëng raya-raya ambong, ada bak tanyoe ka meunan cit. Meuturu raya-raya ambong nyan kana meunyoe piôh bak kidée, hanjeuet duek bak kidée warong kupi gampông ah. Mampat cit duek, ya, bak kidée rayeuk nyang le-le lampu. Nyang watée geubloe ideh meuteue jus 15 ribée saboh. Meunyoe geubloe lam gampông 5 ribée saboh. Karena raya ambong, ya ideh lah pajoh. Nyang meuhai kon biaya udeb, tapi gaya udeb embong. Ha. Karena Nabi Muhammad geuteupeue nyoe karab karu ureuëng-ureuëng suku Quraisy nyoe, maka geupeudamé lé Nabi. Geuyue cok sikrék ija, geuyue mat saboh sagoe sapo lé suku-suku Quraisy, maka beuet lah batée Hajar Aswad peuduek bak Ka'bah keumbali seuteulah renovasi Ka'bah. Watée umu Nabi 35 thon. Trok lah umu Nabi 40 thon. Watée umu Nabi 28 thon, Nabi neujak khulwah u Buhaira. 28 thon tidak ada reaksi apa-apa. 29 tahun tidak ada reaksi apa-apa. Umu Nabi 40 thon, mak, baru Allah turunkan malaikat Jibril bertemu dengan Nabi Muhammad, neukheun oleh malaikat Jibril, "Iqra." Jaweueb Nabi Muhammad, "Ma ana biqari." Lôn hanjeuet kumbaca. Neukheun lom ulang-ulang geu, teutap neupeugah, "Lôn hanjeuet kumbaca." Maka geukheun, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu dan Tuhanmu yang telah menciptakan manusia dari segumpal darah, dan agungkan nama Tuhanmu yang telah mengajarkanmu perantaraan kalam dan mengajarkanmu dengan apa-apa yang engkau tidak tahu. Nyang keujeuet takalon hana peue tahireuen uroe nyoe, dumpeue ka na nan, eungkôt i laôt, ubena nyang geupeutengah mandum ka na nan. Kemudian takalon uroe nyoe peue na bak kayée, bak kayée mandum ka na nan. Apapun yang ada di darat, apapun yang ada di dalam tanah, apapun yang ada di langit, semuanya ada nama. Kenapa ada nama? Karena Allah yang mengajarkan. Sehingga Nabi Muhammad neuwoe meugigil badan Nabi Muhammad. Neukheun bak Khadijah, "Khadijah, tapeulimbot lôn Khadijah. Tapeulimbot lôn, sijuek that-that nyoe. Lagée sang deumam." Maka neucok oleh Khadijah neupeulimbot. Lheueh neupeulimbot, neubeudôh Khadijah neujak meureumpok deungon Waraqah bin Naufal. Siapa Waraqah bin Naufal? Waraqah bin Naufal adalah pamannya Khadijah. Neujak bak Waraqah, "Waraqah, paman lôn. Muhammad." Pakon deungon Muhammad? "Muhammad bunoe geuwoe dalam Gua Hira. Rupanya Muhammad badannya menggigil, badannya gemetar. Geupeugah bunoe na trok makhluk ideh lam Gua Hira." Maka geuceurita kronologi tersebut, geukheun lé Waraqah bin Naufal, "Wahai Khadijah, bék gata gundah, bék gata geulisah. Nyang trok nyan adalah namus." Siapa namus? Namus itu adalah malaikat Jibril yang pernah datang kepada Nabi Musa, yang pernah datang kepada Nabi Isa, yang pernah datang kepada para-para nabi. Itulah malaikat Jibril. Oh, Jibril nyan, beutôi. Berarti yang datang pertama kepadanya itu adalah wahyu yang didatangkan oleh Allah kepada Muhammad. Maka beutateupeue lé gata, wahai Khadijah, Muhammad ini adalah seorang nabi dan rasul, dan dia satu saat akan diusir oleh bangsanya sendiri dari negerinya sendiri. Itulah Muhammad. "Seandainya aku masih hidup," kata Waraqah bin Naufal, "sakira lôn mantong udeb, soe mantong nyang ganggu Muhammad, soe mantong nyang peukasoe Muhammad, lôn akan di garda terdepan untuk melindungi Muhammad. Dia adalah seorang nabi," kata Waraqah bin Naufal. Maka beudôh woe lah Khadijah, trok keunan Khadijah neupeugah bahwa nyang trok bunoe adalah malaikat Jibril. Sehingga 5 uroe kemudian tidak datang wahyu, sehingga troklah ayat Al-Mudassir, neukheun, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Muhammad, wahai lelaki yang berselimut, ureuëng nyang ka geupeulimbot lé Khadijah bunoe, "Qum fa'anzir, beudôh lé gata, sampaikan dakwah kepada mereka, sampaikan kepada mereka kebenaran, yang hak itu hak, yang batil itu batil." Umu 40 thon Nabi sigohlom neusampaikan dakwah, tidak ada orang yang benci terhadap Nabi. Bahkan Nabi dikenal dengan Al-Amin, manusia terpercaya, manusia yang sempurna, manusia yang berakhlak mulia. Manakala Nabi watée nyan, mak dan ayah, gohlom neusampaikan kebenaran, gohlom neusampaikan dakwah. Nyang keujeuet, mak dan ayah, di saat geutanyoe taduek tameuratéb, nyoe ureuëng hana ramé beungéh geutanyoe. Di saat geutanyoe, mak dan ayah, tapeurunoe aneuëk miet beuet lam dayah, gohlom pernah ureuëng beungéh keu geutanyoe. Tapi manakala, mak dan ayah, geutanyoe sampaikan kepada mereka, that-that awaknyan meujudi, that-that awaknyan meuzina, that-that awaknyan korupsi, that-that awaknyan berbuat kejahatan, kemungkaran, maka cacian, makian, hinaan akan terjadi pada diri geutanyoe. Ketahuilah, 40 thon, mak, Nabi sangat dicintai oleh Abu Lahab. 40 thon sangat dicintai oleh orang-orang Mekah. 40 thon Nabi sangat dimuliakan oleh orang-orang Mekah. Tapi manakala Allah perintahkan, "Qum fa'anzir, bangkitlah Muhammad, sampaikan yang hak, sampaikan kepada mereka, inilah kebenaran, sembahlah Allah, tiada Tuhan kecuali Allah," maka sampaikan kepada mereka. Trok peurintah daripada Allah kepada Muhammad, tetapi watée nyan dakwah secara sir 3 thon. 3 thon neudakwah secara sir oleh Rasulullah, neusampaikan, neutok-tok pintoe ke rumoh ke rumoh, rumoh ke rumoh, rumoh ke rumoh. Sehingga orang pertama yang disebut, orang pertama yang masuk Islam, Khadijah binti Khuwailid, Ummul Mukmin, adalah istrinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yang pertama, yang selalu menjadi pondasi, yang selalu menjadi ranting di saat Nabi Muhammad bermasalah dengan orang-orang Quraisy. Khadijah mak yang mengorbankan harta, Khadijah yang mengorbankan jiwa, bahkan Khadijah pernah mengeluarkan kata, "Wahai Muhammad, wahai Rasulullah, seandainya terjadi sesuatu kepadamu, sampaikan kepadaku, dan apapun yang kau butuhkan, sampaikan kepadaku. Seandainya uroe nyoe hana lé, apapun nyang lôn neujok keu gata, wahai Rasul Allah, neujadikan tuleueng-tuleueng lôn nyoe sebagai kendak jembatan untuk neuberjuang di jalan Allah." Itulah pengorbanan Khadijah. Maka watée nyan Nabi Muhammad mak begitu semangat neusampaikan dakwah di kalangan ureuëng inong. Khadijah tamong Islam, di kalangan budak Zaid bin Harisah tamong Islam. Kemudian di kalangan aneuk muda Ali bin Abi Thalib tamong Islam. Kemudian di kalangan ureuëng tuha Abu Bakar As-Siddiq atau yang nama Abdullah bin, ka tuwoe lôn. Nama Abdullah, nama Abu Bakar As-Siddiq, bukan Abu Bakar As-Siddiq, tapi Abdullah. Tapi bin ka tuwoe lôn. Kemudian, ka lheueh tamong nyan beudôh Abu Bakar sampaikan dakwah secara sembunyi-sembunyi, neusampaikan kepada Talhah bin Ubaidillah. Tamong Talhah bin Ubaidillah dalam Islam. Kemudian neusampaikan kepada Utsman bin Affan, Utsman bin Affan tamong Islam. Kemudian neusampaikan kepada Jubair bin Awam, Jubair tamong Islam. Kemudian neusampaikan dakwah kepada Abu Usamah, Abu Usamah tamong Islam. Kemudian neusampaikan dakwah kepada Al-Arkam bin Abi Arkam, masuk Islam. Kemudian kepada Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas tamong Islam. Kemudian neusampaikan dakwah kepada Mas'ud bin Umair, Mas'ud bin Umair tamong Islam. Di bidang lamiet juga Bilal bin Rabah, Amir, Yasir, Sumayyah, kemudian banyak lagi sahabat-sahabat Nabi yang di saat dakwah secara sembunyi-sembunyi, hampir 45 droe tamong dalam Islam watée Nabi mantong pintoe keu pintoe, neukalon nyang jeuet neupeugah untuk bak Islam. Maka begitu tidak mudahnya menyampaikan risalah. Ternyata watée di saat 3 thon neudakwah nyan ka mubée bak jahiliyah, ka mubée bak kawöm Quraisy bahwa informasi Muhammad membawa ajaran baru. Oh, ka beungéh peureuté awak Abu Lahab, Abu Jahal. Tetapi walaupun sangkeng beungéh, nakheun lam kawan. Nyoe sigohlom-sigohlom nyoe ka lheueh pernah juga agama diba, hana that peungaroh nyang bèk that tapeureumeun. Maka 3 thon pertama nyan hana that ipeureumeun lé peureuté Abu Lahab, Abu Jahal. Hana that ipeureumeun. Kemudian watée ka 3 thon nyan, maka beudôh Nabi Muhammad, treun wahyu, Allah perintahkan, "Wahai Muhammad, beri peringatan mereka secara terang-terangan, sampaikan dakwah kepada mereka, walaupun kaki menjadi kepala, kepala menjadi kaki, walaupun bersimbah darah, sampaikan dakwah kepada mereka secara terbuka." Ini tantangan Nabi yang datang ketika umu Nabi 44 thon, mak dan ayah. Beudôh Nabi geuhôi ubena suku Quraisy. Na padum-padum boh suku bangsa, daripada padum boh kabilah daripada suku Quraisy berkumpul di Bukét Safa. Neudong Nabi ateueh bukét neuhôi pengumuman, "Hei pengumuman! Kepada bangsa lôn, syedara lôn, keurabat lôn, seandainya lôn peugah di likot Bukét Safa, na saboh bukét, di likot bukét nyan na ureuëng musoh-musoh nyang akan diseurang geutanyoe, kira-kira ék tapatéh?" Seuôt lé awaknyan mandum, "Muhammad, dari phon kuturi kah sampoe uroe nyoe kah hana tom pernah sulet. Maka peue nyang kapeugah Muhammad kupatéh. Tapi uroe nyoe lôn peugah bak awak kah saboh teuk, kira-kira ék kapatéh?" "Ci peugah Muhammad, peue ta keuneuk peugah?" Kheun Abu Lahab, "Ci peugah Muhammad. Uroe nyoe Allah geu-utuskan lôn sebagai nabi dan rasul untuk menyampaikan risalah. Uroe nyoe lôn pakat awak kah untuk tamong dalam agama Islam, meninggalkan kesyirikan, meninggalkan berhala-berhala. Kiban ék kapatéh?" Oh, mirah muka Abu Lahab, geukheun lé Abu Lahab, "Alihaza jama'tana, tabbat laka ya Muhammad. Kupike lé awak kèe, kapeusapat awak kèe keunoe, peue ta keuneuk peugah, nyan keuneuk peugah Muhammad. Ceulaka kah Muhammad." Nabi Muhammad teuiem hana bersuara, maka Allah neupeutrön ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab." Celakalah gata Muhammad, celaka gata Abu Lahab, dan peurumoh-peurumoh gata juga sama leumboi ngon gata. Si Ibnu Jamil, Ummi Jamil bunoe. Nyan tukang fitnah, tukang adu domba, tukang peucoh-coh, tukang peupaké, bahkan ureuëng nyang peuduek duroe bak pintoe rumoh Nabi watée malam. Ngon tutôp Nabi, ureuëng kueh mon, ureuëng kueh lueng mon ikeue rumoh Nabi. Karena rumoh nyang paleng toe mak deungon rumoh Nabi nyang keu rumoh Lahab. Sedangkan Abu Jahal nyoe mak bang suku Quraisy yang juga sangat benci kepada Nabi. Abu Sufyan cukup benci kepada Nabi. Tapi Abu Sufyan di akhir, di saat penaklukan kota Mekah, tamong Islam. Kemudian Al-Asad, Al-Walid, orang-orang yang benci terhadap Nabi. Watée di saat Nabi umu 44 dan 4 thon daripada kenabian Nabi, maka hampirlah watée nyan tamong Islam padum-padum droe ureuëng. Maka bak thon keulimong, bak thon keulimong tiba-tiba dipeugét program lé kafé Quraisy nyoe kiban cara, nyoe Muhammad ka beureumasalah. Nyoe meunyoe lagée nyoe dakwah lé Muhammad nyoe takot-takot jabatan keukuasaan geutanyoe reuloh mandum. Tapi hana tajeuet ganggu Muhammad, Abu Thalib sampéng. Kiban taneuk peukasoe Muhammad Abu Thalib sampéng. Oh, na cara. Uroe nyoe nyang leumoh-leumoh, uroe nyoe tapoh, taék lanya, tasiksa mandum. Ngon itinggalkan Muhammad. Maka coklah Sumayyah nyang tamong Islam dari kalangan lamiet. Dicok lé Abu Lahab, "Meu'ah, mak, meu'ah." Dari dubur itôb ngon tombak sampai tumboh ulée. Syahid pertama dalam Islam seorang perempuan bernama Sumayyah. Kemudian Yasir, lakoe Sumayyah, juga ditombak bak dada sampai syahid neuwoe bak Allah. Kemudian Ammar, siksaan demi siksaan, sampai berbagai macam siksaan yang dirasakan, sehingga saboh uroe Ammar pura-pura mengaku ka tamong lam agama awaknyan supaya ngat seulamat. Dudoe neuklik neujak peugah bak Nabi Muhammad. Dudoe geupeugah lé Nabi Muhammad, treun ayat Allah, "Hana peue-peue, hai Ammar. Gata hana niet untuk tatamong dalam agama awaknyan, tapi gata hanya untuk dipaksakan, maka hana peue-peue, seulamat gata, hai Ammar." Kemudian Bilal bin Rabah diikat jaroe wie uneuen, dibahue lam teungoh uroe tarek, kemudian dicok batée, dipeuduek ateueh Bilal, sampai dipaksakan Bilal untuk menyembah Lata dan Uzza. Tetapi Bilal mengatakan, "Allahu ahad, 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 ahad." Nyoe sabe-sabe pada lisan yang disampaikan oleh Bilal bin Rabah. Tidak pernah Bilal bin Rabah mau masuk dalam agama awaknyan ketika imannya kokoh kepada agama Allah. Uroe nyoe geutanyoe sekedar yue peuleumah kolor ngon gift teuhah. Oh, ya Allah. Nyan dum ka akhlak geutanyoe, nyan dum ka binasa iman geutanyoe uroe nyoe. Tingkat gift sineuk ijok, tateujeuet buka aurat. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ammar bin Yasir, Yasir, Sumayyah, luar biasa siksaan. Bahkan na sahabat-sahabat Nabi yang sampai kle, na yang sampai buta, na yang sampai pincang, disiksa oleh suku Quraisy, oleh kafir Quraisy terhadap Nabi dan para sahabat. Karena para sahabat nyoe bertahan dengan keimanannya, bertahan dengan tekad kecintaannya terhadap Nabi, maka tidak pernah mau mereka tunduk kepada kafir. Akhé jih, Nabi neupeurintahkan kepada ureuëng-ureuëng nyang ka tamong Islam, bék peudeuh keislaman supaya bék disiksa oleh Abu Lahab. Maka bak thon keulimong, Abu Lahab beungéh that kepada Nabi sampai Utbah dan Suwaibah, Utbah dan Suwaibah, aneuëk Abu Lahab, yue cre nyang ka lheueh pernah meukawen yue masa jahiliyah ngon aneuëk Nabi, yaitu Ummi Kalsum, kemudian Zainab, Ummi Kalsum, Ruqayyah. Ummi Kalsum dengan Ruqayyah. Nyang dua-dua droe nyan, Ummi Kalsum ngon Ruqayyah, neupeukawen ngon aneuëk Abu Lahab. Geuyue cre lé Abu Lahab gara-gara Nabi Muhammad mengajarkan tauhid yang benar. Dudoe Ruqayyah neumeukawen oleh Utsman bin Affan. Utsman bin Affan disiksa oleh pamannya, dibalot lam ôn, nyoe bahasa geutanyoe lam ôn sawét, artinya lam ôn kurma, kemudian dipeudeb apui diyueb, dilayu, kiban keu sesak nafah, kiban keu terbakarnya Utsman bin Affan. Siksaan demi siksaan terjadi, maka trok perintah Allah, sampaikan kepada mereka harus hijrah. Bak thon keulimong, peureté sahabat-sahabat nyang neupimpin oleh Utsman bin Affan dan Ruqayyah. Watée nyan 13 droe beurangkat keudeh u Habasyah. Karena Nabi neuteupeue bahwa di Habasyah na sidroe raja bernama Najasyi, pemimpin nyang adé, balah mereka ke sana. Kemudian trok keudeh, mereka membuka suaka politik perlindungan kepada Najasyi. Kemudian lheueh nyan, bak thon 5, 6 kenabian, woe lah ureuëng nyan karena informasi bahwasanya di kota Mekah ureuëng ka geutamong Islam. Rupa jih informasi nyang salah, maka beudôh beurangkat lom hijrah tahap keudua u Habasyah, 83 droe beurangkat keudeh u Mekah, u Habasyah. Lheueh trok keudeh u Habasyah, meunetap di sideh seulama daerah sekitar 7 thon lah. Kemudian bak thon keu-6, Saidina Hamzah geuteupeue informasi bahwa Nabi Muhammad ka dipeusakét, ka dipoh, ka dielanya oleh Abu Jahal. Karena watée nyan Saidina Hamzah bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib gohlom geutamong lam Islam, gohlom trok lam Islam gobnyan. Watée geudeungoe informasi Muhammad ka ipoh, teungoh geupeuteubiet, karena peutakheun Saidina Hamzah hobi gobnyan meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe jak lét-lét bui. Ureuëng galak-galak lét bui. Nyan, tapi gobnyan woe berburu. Watée geuwoe geuteupeue informasi bahwa Muhammad dipukul oleh Abu Jahal, maka beudôhlah Saidina Hamzah beurangkat keudeh bak Abu Jahal ngon goe panah geupeuduek bak ulée, pam, geupeuduek teunggi-tinggi Abu Jahal. Ka kapoh aneuk keumueng kée ka? Pam, geupeuduek lom. Kurang aja kah? Ngon aneuk keumueng kée ka peugét lagée nyan. Pam, geupeuduek lom. Gara-gara kah kée geutamong Islam. Ka geutamong Islam. Nyan na dialog tu watée geutamong Islam. Padahai bunoe gohlom geutamong Islam. Gara-gara Abu Jahal poh Nabi Muhammad, hana sadar geuh, gara-gara kah ka geutamong Islam kée. Ka tamong Islam Saidina Hamzah, ka deuh cahaya di kota Mekah. Ka mulai cahaya tersebut. Kemudian 3 buleuen, 2 buleuen kemudian, Saidina Umar reuncana neuk poh Nabi Muhammad. Trok siteungoh rauh bak keuneuk poh Nabi Muhammad lé Saidina Umar bin Khattab. Geutanyong lé ureuëng nyang na di Mekah nyan, "Ho reuncana Umar?" "Reuncana keuneuk peuhabéh Muhammad, gara-gara jih habéh tamong Islam tu." "Alah, hai Umar. Kawoe u rumoh keuh, u rumoh kawoe, peubuet u rumoh." U rumoh keuh cikalon, ka kalon Fatimah bin Khattab, adoe kah, adoe kah ka itamong Islam. Soe peugah? Ka kalon, kawoe ka kalon. Nyang peungaroh adoe kah ka soe? Lakoe, soe lakoe? Said bin Zaid, nyan lakoe, nyan peungaroh, siwoe keudeh. Oh, kurang aja awaknyan. Beudôh Umar hana jadeh geupoh Nabi Muhammad, keudeh ilée, ya bak yoh ka itamong Islam. Beudôh beurangkat keudeh, trok keudeh geudeungoe, oh ma, kok lagak ilantunkan Al-Quran, teuseuhop até. Alheuh nyan geubeudôh geutamong, "Hai Zaid, Said bin Zaid, kah tamong Islam kudeungoe?" "Hana." "Peue hana, hana?" Pam, geupeuduek udeb bak sagoe rot. Tiga ureuëng. Umar nyoe peumeunang gulat di Pasar Ukas. Meunyoe bahasa geutanyoe, ureuëng hebat i Kota Idi nyan, preman Kota Idi nyan. Hebat that. Kon tingkat keudè geureubak inoe hebat, idi-idi. Ya, meunan. Ka keuh, watée geuteupeue informasi nyan, pam, geupeuduek, beudôh lah Fatimah binti Khattab geutheun bak ipoh lakoe. Oh, ka kabeuhe katheun, pam, geutampa. Meulungkop Fatimah. Watée meulungkop Fatimah nyan, barô rhot ie mata Umar bin Khattab, "Ya Allah, keupeue kupoh adoe, ya Allah?" Barô sadar. Watée sadar, rupa jih na geuteubiet mushaf inan. Lé mushaf na geumat, meunyoe bahasa geutanyoe, ôn Quran siôn nyang teutuléh daripada kulét binatang. Mushaf puta bak jaroe keuh. Geuseuôt lé Fatimah, "Oh bang, bék macam-macam bang, bék mat-mat nyoe. Nyoe bék mat-mat bang." Nyang ka beuhe Fatimah, karaya su. "Bék mat-mat. Nyoe Al-Quran, ureuëng-ureuëng kuto lagée kah bék mat. Meunyoe peureulée mat, jak teuseumayang." Meunyoe bahasa tanyoe jak manoe, meunyoe bahasa nyoe jak manoe, meunyoe bahasa tanyoe jak teuseumayang. Jak manoe lé. Lheueh geumanoe Saidina Umar, seuleusai geumanoe Saidina Umar, geubacakan Al-Quran. Lheueh nyan teuseuntuh hati, rupanya pernah Nabi watée geuseumayang malam, Saidina Umar rot likot Ka'bah geujak lom geujak deungoe Nabi baca Quran. Rupa jih sangat menghayati dengan Quran yang dibaca oleh Nabi. Geukheun bak Fatimah, "Fatimah, intat kée siat bak Muhammad." Peue neupoh Muhammad, hana intat. Intat kée siat, bagah aju peuduek keuh. Aju. Beudôh jak intat ju, peudeueng ka geusuet lé Saidina Umar, nyoe latée nyoe peue neupoh Muhammad. Ban trok keudeh, thok-thok pintoe. "Muhammad!" Sang lagèe si Umar, yue tamong ju keunoe kheun Nabi Muhammad. Yue tamong ju keunoe. Nabi Muhammad beuho ureueng, hana geutueng lagèe nyoe, ngi, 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 ngi. Yue tamong keunoe. Peue buet jih peureulèe? Peureulèe tapakè, tapakè. Peureulèe neuk jih tamong Islam, tamong Islam. Peue peureulèe jih? Meunyoe basa tanyoe, lôn jual, gue beli, hana masalah. Trok keunan Muhammad, watèe kusaréng-saréng, kutimang-timang, sang nyoe keuneuk tamong Islam lôn. Man peue kapeuprèh malam? Seuôt lé Umar bin Khattab, Umar binti Khattab bunoe, lé Fatimah binti Khattab. Nabi pernah geumeudoa dua droe Umar beutamong dalam Islam untuk peukong Islam. Soe dua droe Umar? Umar nyang pertama Umar bin Hisham, nyang kedua Umar bin Khattab. Soe Umar bin Hisham? Apa Jahal. Kamoe soe jumpa? Abu Jahal ayah bangai, nan asli Abu Hisham. Nyan. Ka keuh tamong Islam Umar bin Khattab bak thon keutujôh nyan. Meusyuhu di kota Meukah, kheun Umar bin Khattab, "Muhammad, agama nyang gata ba agama beutôi. Uroe nyoe Muhammad bèk yo seumayang keu Ka'bah, soe nyang ganggu kah kukoh aku ukèe." Seumayang. Beumeunan tanyoe lam gampông, bèk beuhe, nyan ngon teungku, ngon teungku. Ureueng nyang peukaru teungku, nyang sabarang kajak buduek bak takue keuh. Beumeunan. Akhé jih mak dan ayah hana jitu'oh peugöt, dipoh lah. Artinya membunuh karakter Nabi Muhammad. Nyang keu le ka uroe nyoe, kok le uroe nyoe. Ipeugah Nabi Muhammad tukang sihé. Ipeugah Nabi Muhammad ureueng pungo. Ipeugah Nabi Muhammad uroe nyoe tukang peumeucah beulah umat. Dipeugah Nabi Muhammad berbagai macam tuduhan. Kan ka lheueh taeu uroe nyoe dum adak keu teungku geutanyoe dum uroe nyoe ka ipeugah teungku Pancasila, ka ipeugah teungku amplop, ka ipeugah teungku proposal, ka ipeugah teungku meudahoh, ka ipeugah teungku donya, ka ipeugah teungku sôk. Nyoe soe peukateun? Peukateun syara Abu Lahab. Dibunuh karakter ulama-ulama, ureueng dakwah, teungku dakwah, ipoh karakter. Kiban cara ipoh karakter teungku dakwah? Ipeugah teungku dakwah nyang meulagu, ka ipeugah teungku dakwah gadôh puta lagu lam dakwah. Geubeudôh teungku geupeugah haba kreueh, ka ipeugah teungku teumeunak. Geubeudôh teungku geudakwah deungon leumbut, ka ipeugah teungku teungeut. Geubeudôh teungku geupeugah haba lucu, ka ipeugah teungku lawak. Nyang beutôi peue cit? Dakwah bèk na lé. Inilah akai Abu Lahab. Dipoh karakter. Begitu juga dipoh karakter Nabi. Akhirnya Nabi tidak mau tunduk. Ijak bak Abu Thalib. Imohon bak Abu Thalib untuk memberikan Nabi Muhammad agar dibunuh. Tapi Abu Thalib han geubi, maka diembargo, diboikot. Nyan kalon akai Abu Lahab nyoe, buet model boikot. Asai kira-kira hana sama ngon untông jih, hana sama ngon jih, ha. Bèk meukawen ngon aneuk keuturonan Hasyim ngon Muthalib. Bèk na nyang jual makanan, jual beli ngon keuturonan Muthalib. Bèk na di antara hubungan perkawinan antara hubungan dengan Banu Hasyim dan Banu Muthalib. 3 thôn mak Nabi tidak boleh jual beli, tidak boleh berkawin dengan mereka. 13 thôn, 3 thôn di-lockdown Nabi, sampai-sampai watèe nyan Nabi dan para sahabat payah pajoh ôn kayèe, payah pajoh naleueng-naleueng, hana makanan karena diembargo oleh Abu Jahal dan Abu Lahab. Sampai watèe nyan lobi-lobi lah lé mabit-mabit Nabi Muhammad bak peureté suku Quraisy untuk melepaskan embargo tersebut. Ternyata tulisan embargo nyan ka lheueh dituléh lé sidroe kafé Quraisy, nyang kafé Quraisy nyan rupanya geumeudoa lé Nabi, nyan sigam nyan tuléh nyan beulumpuh keu Nabi. Nyan bèk peukéh hanjeuet meudoa kreueh. Nabi geumeudoa keu ureueng nyan gara-gara pakon? Gara-gara jih cukup le ureueng hampir keumatian gara-gara deuk buet kafé Yahudi, buet kafé Quraisy bunoe. Beungèh Nabi, geumeudoa beulumpuh, akhirnya lumpuh orang yang mentulis surat embargo perjanjian untuk pelarangan nyan tersebut. Akhé jih teujadi batal, geukheun lé Abu Thalib karena ka lheueh geusampaikan Nabi. Nyan surat nyan nyang na dalam Ka'bah ci buka ka abéh pajoh kamoe. Nyang na meutuléh cuma nama Allah. Paih dibuka sebenarnya Abu Lahab, Abu Jahal menyaksikan kebenaran Nabi Muhammad, tetapi tidak mau beriman. Mendengarkan Al-Quran, tetapi tidak mau beriman. Paih neubuka, selesai neubuka, neukalon, rupanya beutôi teutuléh di sinan hanya nama Allah yang tersisa. Abu Lahab gohlom pernah neupiôh. Selesai embargo, akhirnya bak 10 Hijrah, wafeuet, yaitu Abu Thalib yang selalu melindungi Nabi, yang selalu menjaga Nabi. Abu Thalib wafeuet neuwoe bak Allah. Di saat nyan keuh, hana treb kemudian Khadijah wafeuet ubak Allah. Ternyata ranting yang selama ini dia pegang dengan kokoh, tempat dia berlindung, tempat dia mengadu, tempat dia beradukasi. Ternyata hari ini Allah panggil Abu Talib, Allah panggil Khadijah. Hana pat lé peugah, hana pat lé mengadu. Allah ingin mengajarkan kepada Muhammad, "Wahai Rasul Allah, udeblah gata mandiri, jangan pernah engkau bergantung pada manusia. Barang siapa yang bergantung kepada manusia, dia akan kecewa. Tapi bergantunglah kepada Allah, niscaya engkau tidak akan pernah kecewa." Maka umu Nabi 50 thon, Nabi mulai kehilangan sosok yang ia cintai, Abu Talib dan Khadijah. Di sinan keuh Nabi dalam keadaan susah. Terpaksa Nabi harus hijrah. Karena pakon Nabi harus hijrah? Karena di kota Mekah mulai penyiksaan-penyiksaan terhadap Nabi oleh kafir-kafir Quraisy. Selesainya Nabi harus plueng u Taif. Trok keudeh u Taif, mak geupike hideh di suku Saif, Taif, suku Sakif akan menerima dakwah Nabi. Rupanya mak, saboh rumoh neuba, saboh rumoh, 10 uroe Nabi di Taif. Bukan dakwah yang diterima, tetapi batu yang harus diterima oleh Nabi, tulang unta yang harus diterima oleh Nabi, dirom bak muka Nabi, dirom bak rueng Nabi, dirom bak aki Nabi. Hanco até mak, hanco até. Khadijah nyang neucintai neuwoe bak Allah. Kemudian Abu Talib nyang neucintai, nyang melindunginya neuwoe bak Allah. Hanya tersisa suku Taif nyang neuba dakwah. Ternyata trok keunan, ya Allah, bukan dakwah yang diterima, tapi batu yang ditimpakan. Watée nyan Nabi neuplueng, neuplueng darah ro, kheun malaikat, "Wahai Muhammad, kiban meunyoe seandainya darah gata, wahai Muhammad, ro ateueh tanoh, maka bansa suku Taif nyan lôn binasakan," kheun malaikat. Maka watée neudeungoe ucapan malaikat lé Rasulullah, neucok darah nyang ka dilée, neusambot, bék ro bak tanoh, karena neutakot malaikat beungéh akan neubasmi, yaitu suku Taif. Neukalon mak Nabi Muhammad, darah keuneuk ro geusambot, supaya pakon? Bék ro, meunyoe teukeudi ro, abéh suku Taif. Meunyoe tanyoe mak, meunyoe teulagée nyan, teutanyoe Nabi. Meuteukheun, "Teungku Jack, nyoe awaknyan ka ikeue keu ka irong maté nyang ka peurô ju darah keudeh. Peurô ju buku pleu-pleu lom na. Gulong keudeh mandum ah." Tapi Nabi Muhammad tidak demikian. Tidak demikian Nabi Muhammad, bahkan neusambot darah. Neuplueng mak sampai trok keudeh u dalam keubon kurma Syu'aibah bin Rabi'ah dan Utbah bin Rabi'ah. Rupanya watée trok keudeh bak Syaibah bin Rabi'ah dan Utbah bin Rabi'ah, na sidroe ureuëng nyang bernama Adas dari Niwawi. Meunyoe bahasa uroe nyoe daerah Afrika lah. Rupanya Adas nyoe bekerja inan sebagai ureuëng menjaga kebun anggur. Watée nyan rupa jih mantong na kasih sayang bak Utbah dan Syaibah. Kheun lé Utbah dan Syaibah, "Adas, cok siat boh anggur padum-padum boh tangke intat keu Muhammad siat." Nyan neukalon, seubrok-brok akai kaphé mantong göt. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang keu teungku amé taeu soe göt ngon peureuté Abu Lahab. Teungku amé taeu tu. Eh göt nyoe. Oi. Eh göt. Ha. Ka keuh beudôh jok boh anggur. Watée di saat neuab boh anggur oleh Rasulullah neukheun bismillah. Kheun lé Adas, gohlom pernah kudeungoe bismillah ubé na ureuëng nyang na di daerah nyoe. Geutanyong, "Mai kah dari pane?" "Lôn dari Niwawi." Nyang na kheun bismillah, "Oh, Niwawi." "Oh, na kheun. Ideh Niwawi na sidroe Yunus bin Matta, nyan saudara lôn," kheun Nabi. Nyan juga sidroe nabi nyang dilét payah plueng lam prueng eungkôt. Maka lam geulap lhée boh lam donya nyoe mak. Gelap dunia, gelapnya malam, gelapnya alam kubur, dan gelapnya perut ikan. Lhée boh seupôt mak. Seupôt lam kubu, seupôt lam teungoh malam, dan seupôt lam prueng eungkôt. Kemudian watée nyan neucom lé Adas jaroe Nabi, neucom talak Nabi lé Adas. Hanya pertemuan singkat, tetapi bisa merasakan kecintaannya, kerinduannya kepada Nabi. Sehingga kheun lé Utbah dan Syaibah, "Ka pungo si Adas. Baru siat intat boh anggur, ka jak com Muhammad." Beungéh hi. Beudôh woe lah Nabi, watée neuwoe teunyata neulantunkan ayat-ayat Allah. Aleuh neulantun-lantunkan ayat Allah oleh Nabi, rupanya na nyang tamong Islam. Kon dari manusia. Soe cit? Dari golongan jin. Takjub. takjub dideungoe ayat Allah lé jén nyan. Sehingga meurasa, "Oh ma, mangat that deungoe goe Muhammad baca Quran." Sehingga meureumpoklah jén nyan dengan Nabi Muhammad, berdialog dengan Nabi Muhammad, sehingga jén tamong dalam Islam. Maka geupeugah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hana lôn peugöt jén dan manusia kecuali untuk menyembah kepada Allah. "Wa laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Cukup le singoh lam neuraka jén ngon manusia. Artinya jén dan manusia sama, ada kafir, ada Islam. Maka tamong Islam jén watée nyan, watée Nabi neuwoe di Taif. Nyan kalon hana itamong jén, hana itamong ureuëng dalam Islam, itamong jén. Malam nyoe hana ureuëng geutanyoe deungoe dakwah. Nah, nyang beutôi jén-jén tu. Nah, beuh droeneuh. Ya kan? Maka nyang keusabab, hana peue yo. Jén teutap pasti na. Lheueh itamong Islam jén, nyang keujeuet, meunyoe neujak daerah kamoe keudeh Samalanga mi, meunyoe neupiôh na saboh masjid di Kuta Blang Samalanga, nama jih Masjid Jén. Nyang geupeugöt masjid nyan dasar geukalon contoh bak jén. Nyan na geuseumeubeuet-seumeubeuet jén ideh. Nyang keujeuet meunyoe watée geuseumeubeuet neu cong balée meusu teungku lhée geuseumeubeuet. Nyan na peue nireueng sampoe nyan jén mandum. Ya, geuseumeubeuet jén, jén Islam tu. Hana tem beuet ureuëng dah, tem beuet jén. Ka cupo. Ka keuh. Bak thon keu-10 hijrah Nabi, treunlah Isra Mi'raj, hinan pih pun teujadi Isra Mi'raj, sam program untuk poh Nabi malam nyan. Ka keuh Nabi kareuna ideupu keuneuk poh, maka beurangkatlah Nabi poh 3 malam, beurangkat deungon umat, deungon Abu Bakar As-Siddiq, neutamong dalam Guha Sur, 3 uroe dalam Guha Sur, neujak intat makanan oleh Asma binti Abu Bakar. Kemudian neucari informasi tentang masalah Quraisy neupoh Nabi oleh Abdullah bin Umar. Kemudian neuba sidroe lamiet nyang ka lheueh neupeumeurdeka lé Umar, yaitu Amir, tukang bi susu kepada Nabi Muhammad dan Abu Bakar. Singkat cerita, mak dan ayah, watée nyan 3 uroe dalam Guha Sur, kemudian Nabi berangkat dari arah, bukan arah ke Yasrib langsung, tapi Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.